Hello. Hika hin Lungmili Post in tuzaan in live thlah ding in kan van chuak i tuzaan bia kan ruah dingmi hi Reverend Dr. Chan Thawng Lian, CEC, GSC, Laitlang a tlunnak kong boruak a hmuh tonmi ruah ding in tuzaan ah kan van chuak i na pawngkam cio ummi hna zong share nak zong khan rak hrawm cio hna u. An theih khawh chinchin nak ding ah khan na pawngkam sinah khan share rak tuah cio u ti khan ka vun sawm hna. Tuzaan hika hin ka farnu simi zong Biakthluai Cin zong nih solo a ka sak piak lai i a aw ngeih zong hopaoh nih theih cio nak ding ah share zong rak ka bawm u ti kha van chim kan duh. Keimah atu a thawng chi biahel ding in interview a van langmi hi Van Ni Lian ka si i tuzaan hika hin biahel ding ka si lai. Kan live thlahnak kan van ot lai i hika hin Reverend Dr. Chan Thawng Lian Laitlang ah a tlung ti thawng kan theih i na tlung maw? Ma cu na tlunnak a konglam le zei bantuk hruainak thlan na va tlun i nangmah pumpak tlun ma si maw? Nangmah pumpak va hmuh duh ah khan na tlun ma si maw? Zeiti hruainak le dah Laitlang na va tlun i Laitlang na va tlunmi na va hmuh tonmi boruak kha ruah ding in tuzaan ah ka van sawm. Kai lawm tuk. Lungmili biaruahnak kan ti la cu nih Laitlang kan hun kir ka a lumsat lio te ah tu bantuk caan ṭha nan kan serpiak i a lai lei kong siseh, a hleice in ka va kalnak khua tete kong pawl kha hmuhtonmi chimrelnak caan nan ka pek caah ka lungai lawm. Atu i Zoom i ṭhumi siseh, Facebook in a kan zohmi si vial nan dihlak vialte Chicago West lei i ummi West Chicago in nan kut kan tlaih hna. Tutan kan biaruahnak cu zeidang zeidang kong si loin Laitlang lei i a hong tlungmi a hnu bik phoih kan si caah khan kanmah le kan hmuh tonmi te kha van si seh law tutan kan tlunnak hi pumpak tlawn si loin a hlan i Mid America Chin Christian Fellowship rak ti tawnmi kha a hlan piin kan rak um ve cang i Khrihfabu bu 12 kan si. Ni kum kum hmasa khan Chin Evangelical Churches USA tiah kan i ti i Khrihfabu hme deuh ai fonmi hna zong kan um pah tawn caah khan atu hi kan dihlak in Khrihfabu active bak i a cawlcang cuahmah mi hi bu 12 kan si. Arizona khin bu khat, cu khawh cun Indiana bu khat, mah dih khawh cun hika Chicago area ah hin bu thum, macun Moline ah bu hnih, Milwaukee ah bu hnih, cun Waterloo ah bu khat, Des Moines, Iowa ah bu khat ti bantuk khan kan i ṭhen hna i kan dihlak bu 12 fonh kha Chin Evangelical Churches USA tiah kan i au i cu nih cun mission rian kan ṭuannak ah siseh, IDP rian kan ṭuannak ah siseh, ramchung rian ṭuannak hi zeitik hmanh hmai a kal khawh zozok ti lo caah hin kan mission le kan IDP rian ṭuannak te hi kan minung hrimhrim nih va hmu ve usih law hmailei ah khoika zawn deuh dah lo hma kan kal lai timi kha va kan zohpiak ko tiah kan nih hi kan i kawh dan hi phundang si. Keimah khi tu i GST mi kha secretary tinak ka si i kan i hruainak hi president hruainak in kan kal le kan president hi Reverend Wintin si, keimah hi secretary ka si, mission director zong hi keimah nih ka kemh chih lio si le kanmah pahnih le kan mino lei in Reverend Van Lian Ceu, cu khawh cun Moline LCCM pastor Reverend Van Lian Ceu cu Chicago downtown lei i ummi Khrihfabu i an pastor si. Cu khawh cun Dot Lian Cung, Pastor Dot Lian Cung hi Moline LCC ah ṭuanmi si. Cun mino treasurer Cherry kan timi hna kanmah panga le kan tlawnnak ding khua i lohma kan thlaknak ding center, Thantlang peng center ah kan ruah bikmi Hriangkhan ah khan ṭuanvo la ding in kan ti caah khan Hriangkhan nih pastor kan i bochan bikmi hika lei kap ummi ah Reverend Edna Sung Hnem kha kan i sawm ve i minung paruk cuti te cun kan va tlung i Laitlang ah zarh thum uak a hmangmi kan um, zarh li a hmangmi kan um i March thla thok zarh ah khan kan dihlak tein tlamtling tein hi tale kan rak phan viar cang ti kha a tawifiannak in kan khualtlawnnak van hngalhternak dingah ka van chim duhmi si. Tampi kai lawm. Tha tuk. Mah kha a van na lak lo la ti bia ka duhmi cu Mik America tin nan rak si i Mik America timi Khrihfa bu cu zeitik ah nan rak dir i zei ruang ah thla Mik America rak si komi CEC ti cun a min nan thlennak kha zaangfah tein nan van ka chim kho ta hnga maw? Si tha tuk, kai lawm. Chicago ah hin siangkai ah 2009 ah khan ka rak ra i kha ka rat lio ah hin. Khrihfabu he sathahnak tete i rian kawl har ruangah a rak ṭuanmi talei hrap ah hin khuatam nawn te an rak um. Mah lio ah cun hruaitu zong kha an rak tlawm, pastor zong an rak tlawm tikah i zohkhenh kha rak har ngai. Mah le i zohkhenh rak har ngai tikah khan thi le lo te hna van ton tik zongah khan CBC USA zong kha cutipi khan a rak cawlcang kho ve rih lo kha lio ah khan CBC USA ti zong kha rak si ve rih lo fellowship khan an rak um ve lio kha rak si. Le hi talei hrap pawl nih khan ka phak hlan ah khan chiatṭhat zohkhenhnak Mid America chiatṭhat zohkhenhnak ti bantuk bu kha an rak ser cang. An van ser i Khrihfabu bantuk tete i an van dir khawh ve cio i pastor hna pakhat pahnih an van lak khawh cio ah khan kei ka hung phak kha si. Lama chiatṭhat bu kha chiatṭhat ni lawng i i zohkhenh ning kan si ti lo thihnak lohnak zong kan tong lawng si loin biakinn luh hei ti bantuk pastor thlacam hei ti bantuk tete kha tampi um i kan pa le kha barawh zat te lawng rak si lio si caah khan kanmah tein i hruainak in fellowship tiin ti cang ko selaw rian hi Khrihfabu pakhat le pakhat i pe pehtlaihnak hi ṭhawnter deuh si tiah fellowship tiah khan 2010 ah khan rak thok a si fellowship in mah fellowship khan kan um i kan um i fellowship in kan um lai i CBC USA zong kha ruah lo pi khan DC 2010 ah khan churches ti an van thlen ve churches ti an van thlen i chiatṭhat zohkhenhnak zong kha an van tuah ve tikah Khrihfabu kip nih hmun khat ah kan um lai tiin an van kar i bu hlei nga bu hlei ruk kham kan si ve cang mah lio khan bu hlei li hrawng kan rak si ve kan mah kha mah kha kha te khan a dangdang te kan um i 2012 ah khan tonnak kan rak ngei i kan sinah rak lut ko hmunkhat kan um lai tiah kan pa le panga nih hika kanmah Khrihfabu nih CV kan don lio an rak kan sawm an kan sawm le kan bu tein hmunkhat te ah kan luh si cun a group tein kan um ve cang ca group tein kan cohlang u kan ti hna i atu kan phunghram ah khan group cohlannak um lo local chat lawng in luhnak nawl kan ngeih rih caah khan chikkhat te cu rak kan hngak rih law kan va tlung lai kan vai ceih ve lai an ti 2014 sarua ka te mah khan an phunghram kha van thlen i bu te luh khawhnak nawl le 3% in member conak ti kha rak tuah a si i Mid America Chin Christian Fellowship kan bu hlei thum ning te khan hmunkhat te ah CBC USA he khan rian ṭuanṭinak member sinak kha kan rak tuahnak khan kan van um tlawmpal van san deuh te khan khua le ram herhbau le mission rianṭuan herhbak baunak tampi van um tikah bu pawl nih khan pinlei bu pawl nih khan law tete kha rep lengmang si tikah khan kan nih fellowship ca le an nih member cha ti a lutmi law le kan nih law kha tlawmpal te ai kalh lengmang kan rian ṭuan ṭinak te kha kan van i ruah thiam lo deuh te kha hong um lengmang caah khan phunghram van i remh ṭhan dih hlan hi cu hiti te hin kanmah te van i hruai ta chung ko si ti kan van um tikah khan fellowship in cu mission rian ṭuan awk he a har tuk caah mission rian zong kan ṭuan ve lo ahcun as kho lo ti kha ruahnak a hong um i churches ti tu khan kan van thlen ṭhan ve nak si le tu cu churches i organization pakhat bantuk association pakhat bantuk hin kan um i kha ruang ah khan khoika he hmanh kan i fonh ti lai lo kan i peh ti lai lo tinak cu si lo nak khan mah te mission field onnak le mission rianṭuannak te kha kan ngei ve cang tinak kha van langhter duhnak le a phoihsi pakhat kan si ve ko ti hngalhter duhnak ah khan a min kan van thlenmi kha si ti kha tawifiang tein ka van chim rua ka te. Kan lawm. Si ahcun kha vial kha van si chung ta rih seh law hika hin kan far a simi Biak Thluai Cin nih hlasaknak lei in van sak lai i macu in biahalnak kan van peh ṭhan te lai. Macu ahcun hika van chim ka duhmi cu hika hin Reverend Dr. Chan Thawng Lian biahal nan duh si le hika hin Facebook live kan thlahmi comment zong van ṭial u law kan hal piak te lai. Nan pawngkam sin zongah share rak tuah cio u ti kha van i chim hna zong ka duh. Atu cu kan farnu simi Biak Thluai Cin nih hla kan sak piaknak si lai. Ka lawm. Lairam nih an hlam timi si lai. Langlo tlang in semnak kan Lairam dawh te nih nan dam maw tiah kut nem an tlaih hna. Zil thlinem sinah hitin bia nem in cah hna maw? Ka fa dawt nan dam maw tiin na hrawn tawnmi timit bawi nu law ṭio hna nih. Ka fa dawt tia chun zan in an hlam. Nitin zan tin nan zun tuar in mitthli he a hram. Ka fa dawt kir caan cu lo maw? Na hrawn tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tu kan ti. Na kai dawtnak rung tlang vui chip zing bu tlang hna cu nan zun thi tuar in an hram ee. Lai fadawt hna hringtu semnak kan Lairam te hi mitthlam in hei cuan hei zoh ṭhan hna. Neh le nang thing vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hna. Nan zun tuar in Lairam a zaw. Na hrawn tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai dawtnak rung tlang vui chip zing hu tlang hna cu nan zun thi tuar in an hram ee. Na hrawn tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tu kan ti. Na kai dawtnak rung tlang vui chip zing hu tlang hna cu nan zun thi tuar in an hram ee. Kai lawm. Thiam na thiam. Ṭha tuk ṭha tuk kan lawm. Rak ngaimi hna zong tu lawng si loin mah hnu pin lei zongah van sat thluahmah lai i lungsau tein rak hngak law law nungak aw theih zong nan duh rih sual ahcun a sa ṭhan te la ti kha van chim ka duh. Le ka hin biahalnak kan van peh lai i atu CEC nih atu ram kan ram boruak tonmi ka zei bantuk dah hmaithlak in nan ṭuan i nan ṭuan chuah cangmi hna um maw ti kha nan van kan chim kho hnga ma? Si CEC in ramleng deuh in van chuat van chim hmasa usih law kannih hi churches i kan dir khan mission rianṭuannak ding kha mission department bantukin director kan van ngeihnak kha kum khat a tling ka te ti awk hmanh khi si deuh rih lo. Kum lai lakah khin EC meeting kan van ser la kum khat hrawng si i cu chungah cun Chiangkhai ah khin mission field on ding le Sakai tai ah khin mission field on ding kan ti i Yakhai nih a ṭuan ciami Reverend San Lin le Reverend Doi, Doi Chan hna nih an kan bawmh i field hi tu hi field khat ah hin missionary kan ngei i mah ka cun thlarau tlau tete zong kan van tlaih an kan tlaih piak ngai cang pasarih hrawng tipil an ing cang cun mucu sianginn pakhat te kan tuah le mission thlahtu Khrihfabu kha a hngak in an um la tu he field pathum le saya pathum atu kha ready si cang ti an kan ti atu tlawmpal an kan van i phaw than le Yakhai na hin tlawm bik tu kum chungah field panga ai ong lai thar ti zumhnak kan ngei. Cun Sky ah khan Reverend Moni Thun hruainak in rak kan bawm ko kan ti le Reverend Moni Thun nih khan a kan bawmh i field hmun thum ah a kan lakpiak hmun hmun hnih ah a kan lak piak i a hmun hnih tein inn zong kan cawk viar cang. Missionary zong kan chiah hna nain Shauhtawng timi khua i kan chiahmi kha inn kan cawk i kan siamah nu kha a va um i khuami nih an ṭhawl caah tu hi an khua cun an um ngam lo i an zung in thlakhat voikhat an tlawn hna. Cun Melat timi khua ah khan inn pakhat kan cawk kan sak piak ṭhan hna i mah ah cun missionary pakhat a um tipil zong pakhat an ing cang. Thlahtu Khrihfabu cio nih khan missionary lahkhah kha an pek hna le cuka cun mucu sianginn kha kanmah CEC min in pakhat kan tuah piak hna. Mah dih khawh cun atu IDP rianṭuannak ah hin kan ram dothlennak CDM ai thawk ka tein kan ni he minung pakhat ah cuzat i tuk hei ti bantuk phungphai kha member nih tuak ti bantuk kha kan i har deuh i Khrihfabu nih cuzat thawh seh ti kha EC meeting ah kan khiah mi kha mas thla paoh hi kan EC meeting se mah ah khan nan nih Khrihfabu mah mah hrawng nan thazaang si caah hi zat nan thawh lai kan ti i tukum zong hi thawh ding in kan i tu viar cang. Ni kum zong kha ting khat le thong 20 dengmang kha kan thawh kan kawl hlan khin kan i thawh cia dih le tangka kha kum khat chung khan a um cia ding kha ai fiang cia le duhsah te khan OC pawl nih khan an kan phawt piak le tukum zong he kan ti le April thla dih ah phawt dih ding ti kha si. Ma cucu ni kum ah hin kanmah le kan si khawh tawk tein minung kan dihlak fonh ah 2500 hrawng kan si. Khrihfabu dihlak i kan member dihlak fonh hi Lai Khrihfabu ngan pakhat tiah khi kan si lo na tein a minung i van tuak ahcun Bawipa nih a van kan hman ngai ve ko ti kha kan van hmuh khawhmi kha si. I ramleng rian kan ṭuannak cu atu GTRO te hna zong ah khan kan phawt ve. Mah dih khawh cun atu i kanmah IDP kanmah kuta in kan va tlun zong ah khan kan phawt ve. Ma cun kan va tlun hnu zong ah khan zei bantuk dah nan ṭuan lai timi zong kha va hlat u tiah an kan ti i ma cu zong cu kan va hlat pah i tu he dollar 32,000 release kan tuah i tu thla chungah hin an van kuat te hna la le an kuatnak hmunhma tu kha cu a detail ka van chim ti lai lo le. Cun Delhi i ummi Chin community pakhat nih an hruaimi ah khan kan fale siang kaimi Delhi cozah sinah kai khawh a si lo caah kan har tuk i sianginn tuah kan duh ko ti kha kan sinah caam van ṭial lengmang tikah khan ka dang ka dang zong nih khan an kan bawm duh sasai lo len ti le kan nih kan thatawk te salami hi bawm ko si tiah EC meeting nih a khiah le ni kum kum hmasa ti awk khan kan van thok pi hna le minung 100 caan ti le tu he Delhi ah te in dot thum an hlan le siasiamah te kha minung 13 lahkhah an pek hna. Siangngakchia 100 caan kan tuah lai kan ti natein Bawipa nih maw siasia te rianṭuantu maw si man herh tuk dek 170 nai te kan tlun kan va zoh hna khan an si i a cung dot masia tang bik dot dek dot khat a lawng ding si rih le mi ni ṭhial le an ti le tu kha dot khat kan hlan chap le mah hna caah cun tu he minung zahnih tal cu kan fale tang khat in tang hra tiang Delhi ah siang tuah hi kanmah nih partner tiah kan i au le kanmah sianginn ti cu kan ti ngam lo nain kanmah nih a hram kan bunh piak hna le ka dang ka dang tete pawl zong nih an rianṭuannak hmumi pawl nih khan an umkal pa tangka tete zong bawmhnak tete zong an rak ṭhenh lengmang hna nain kanmah nih khan an kan theihter i cohlang u an kan ti lo kan ti ve hna lo ah khan cun anmah zong nih khan cohlan lo ding ti bantuk tluk tiang khin rianṭuanṭinak felfai tein Delhi ah rian kan ṭuan fawn timi te kha pelpawi te rian kan ṭuanmi kha kan van chim duhmi si le tukum kan budget chung zong hin a ra laimi mas thla tiang karlak i kan budget hi zeimawzat pi kan i sep rih i mah kan i sep mi nih kum le cian he hin Laimi kan herh biknak zawn tete ah kan nih cu kan der thawm tikah khan herh bak ko kan tinak tete ah khan release duhsah tete in tuah kan i tim ko timi kha ramleng rianṭuannak cu hong siseh law CNF ca siseh Chinland Club ca siseh mah le Khrihfabu cio in an pek cio pinah kanmah IDP fund chung zong in kum khat ah cu zat ti kan khiahmi tete kha kan rak pek lengmang ve ko timi te kha tawifiannak van chim ka duhmi si kai lawm. Si ahcun Delhi ah sianginn cacawnnak kan kan thawk piak hna na van timi ah khan van hel ka duhmi cu Zeiruang theng ah thla Delhi theng ah hin nan tuah i atu Thantlang peng ah umnak a nei lomi hna hi Thantlang peng hrawnghrang ah tuah piak awk ṭha lo maw? Silo sile hmunhma ai neih deuhnak atu Saiha hei ti bantuk, Lawngtlai hei ti bantuk, Sangau ti bantuk hna tuah piak a ṭha lo. A zei ruang theng ah a Delhi theng ah hin nan tuah i timi kha van ruah awk um ngai le mah kha kha van fian awk ṭha ma? Si rian tu lio kha hi van chim ahcun rianṭuantu group hi kan tam ngai le Laitlang ah hin a hleice in Thantlang peng kha administrative kham van i ser tikah mah le mah cozah um bak lo tikah khan mah te khan i uk kho cang tikah khan cacawnnak kong le ngandamnak kong vialte kha mah te nih khan viar hau cang. Mah te khan viar hau cang tikah ti le mei kong te lampan satuai kan timi lam le sul vialte zong mah te tuah hau dih cang tikah khan Laitlang ah khan thi thiphek timi zong an um cun chiangmai phoih zong khan um mah kha kha vai CDM in CDF in a van i tlaimi phoih vialte nih khan an i thim hna le khua kip tlang kip khan mah hruaitu khan um le Thantlang peng pingia yi paoh kha makha a rianṭuantu an center cu si hmuh ah si tiah kan chimh le rianṭuan liomi zung ṭhumi pahnih zong hriangkhan ka um lio an hong ka leng an rianṭuannak zong kan chimh cun Rafiang ah khan ṭhiphek tiah an au ko rua ka ti ka palh lo ahcun anmah phoih kha hlan lio i Thantlang i smart school kan tuah kan siaci pa te pawl zong kha hruaitu ah an i tel tiah an kan chimh le amah he cun kan i tong manh lo a dang he cun kan i tong hna le amah nih khan Thantlang peng vialte pingya yi paoh kha amah nih an tlaih le kha chung tu ah khan zeitindah hmailei ah rian kan ṭuanṭi te lai ti kha Thantlang peng caah khan cun anmah kha kan rinh deuh hna. Bawmhnak tu kha an herh tikah khatalei tu khan kan ngeihmi IDP fund chung tu khan pek ding deuh kha si le kanmah nih in va kal i va dirh awk a ṭhami phun khi a si tuk ti lo. Mah khua te caah a hlei deuh tein arti te kai thawh ve, vampang te kai thawh ve ti va ṭuan kha ca a si thiam ko na khan ramleng mi nih kanmah nih mah ka siang kan tuah la ti kha van ti zong ah khan a tlaitu cozah kha kan ngei ve cang. Laitlang ah khan kan ti lai cu mah te sermi cozah khan ngei ve cang. Cun Aizawl ah hin kan tuah hnga maw ti le kan nih nih cun Aizawl i kan tuah ahcun minung zapi zaran ca bak in tuah hau. Aizawl sipek, Lawngtlai sipek, Sangau sipek ah mu tuah hrim hau le me he tutan zong hin CBC US lei hruaitu hna zong nih a rak ngaimi nan um ahcun agenda zong a rak chuahpi te tiah ka duhmi si. Thantlang peng ah si khawh tung in an cual ve ko bu ah vai ah siang an a tha deuhmi tangkua tanghram van kai lai hrawnghrang tal ah khan lai lei nih an tuah khawh lo tinak si lo na tein kan fa kan nau an tam tuk tikah ralzam nih an fuh hna. Hriangkhan ah tahchunhnak ah inn za le inn hra hrawnghrang dengmang ummi kha inn zakhat dengmang nih an van fuh hna tikah cun an sianginn zong nih tlum ti hna lo. Atu kan nau le cheukhat pawl nih he tiah nan rak bawmh hna ruangah khan zeimaw ti an van i benh sawsawh ka si tikah sianginn sak ṭhan cu ram chungah maw ramleng ah maw a ṭhawng deuhmi nih khan van tuah hna selaw ti kha kan nih kan duh deuhmi si le Delhi hi kan hmuh ning ah Rengkun Kawlrampi ai thlen hlan chung paoh cu Laimi i kan khualtlawnnak kan Rengkun bantuk kha si ve tikah hin Delhi a um ciami kan fale kha va kir ko ti khan ṭha ve ti lo. Cun a ra cuahmah mi zong khan um ve tlawmpal te tanghra hna van awng cangmi pawl zong khan tampi tikah Delhi ah khan high high education kan ti la cu college level hrawnghrang mah te private school i kai duhmi pawl cawlcanghnak ding ah khan Delhi khi hlan lio kan Rengkun bantuk si caah khan Delhi hi Laimi nih kan Rengkun ah hin caan zeimawzat kan hman dingmi a fiang ko ti kha kan hmuh ning si i Pathian nih kan ti khawh tawk te zong si fawn caah hin ka zong kan ṭuanmi te hi a ṭha ko tiah kan ruahnak kha si ti kha van langhter khon duhmi si. Si ṭha tuk. Ve ah Lai Rengkun phun gender deuh in kan van hmin la ti awk si lai a ṭha ve a ṭha tuk mi si. Le na va tlun ah ralzaam hi nang na va hmuh hna lai i mi hi ralzaam hna thinlung inn le lo Thantlang khuapi vialte a kanghmi in an zamtakmi an inn le lo kanghmi zong na va hmuh tikah mipi hna ralzaam thinlung ral nih a kan den hlei ah inn le lo tiang a kangh tikah ralzaam hna an thinlung hi zeitluk thla si timi hi van chim awk ṭha hnga na va hmuh hna ning. Ralzaam hi phun hnih nan an i ṭhen le ral an zaam tikah hin zeitin Thantlang peng pastor vialte he kan i ton ni bia kan i ruah zong khan nikhat chung bia kan i ruah le cu zong ah cun ralzaam hi a phoih phoih deuh tete in Thantlang pawl hi cuka cuka kan um la ti i hruainak hi um maw tiah khan kan hal hna le a um thiam bak lo. Mah he i neih niam bik nak cem ah khan zaam cio khua si ko caah khan i simpitnak cio le ngandamnak le kut i ummi le ramleng bawmchantu zoh khan zaam cio kha si le ken kip lo ahcun kan i ṭhek ti kha si kaw atu kan ni kan va kal deuhnak hi cu Lawngtlai te pawl Saiha Sangau hei ti bantuk te pawl kan ni hi kan phan lo i Thantlang peng deuh kan va phak tikah ralzaam phoi ah hin mah khua i thim loin camp umnak bak i a zaammi phoi pawl kha an um ve le mah kha Bungkhua kan ti lam khuabung ti dah si cu mah kha khan phoikhat an um. Cun Salen ah phoikhat an um. Cun avei ah Hlamphei ah phoih khat an um. Namakha pawl kha cu ralzaam phoih ti khem bak khin Karen pawl Thailand an um bantuk khan sak piak i anmah le an khuaiṭan ciahnak cio paoh ah khan a tlai te bak khan um viar kha si le bawmhnak zong kha kemp bawmhnak ti na tlung le ma tete khan A tu pu hmian ti kha si kho tluk ceu te khan an ting an co cio hna le chungkhat kuatmi dah ti lo cu ma tete khan an zoh hna. Cu bantuk phoih kha hmun thum ah an um le cu bantuk phoih a si lomi cu tu hriangkhan hei ti bantuk, hriphi hei ti bantuk, tlangpi hei ti bantuk, farrawn hei ti bantuk pawl ah khan a khua van chim vima khan cun tam lai caah mah le theihhngalh ngeihnak le mah le hawikom zaam ṭhingnak khan an i dawi hna le makha camp sak piak theng lo khan an khuami nih khan sianginn kam ah khan a kor khin an kor piak hna le hmun khat pi ah si lo khin hmun remnak paoh khin i ṭhen. Tahchunhnak chim cun hriangkhan hna cu inn tang a lawngmi zong khan i kor dih, hriphi zong si ko mi inn tang a lawngmi inn tung lawng si mi pawl vialte khan i kor hna lama ahcun cuticun khua an sa hna le camp si lo khan khuami bawmhchanhnak thawng deuh khan umnak hmunhma kha an khuar le ma cuticun khua sami kha an dirhmun a si. Le cu ahcun kan ruah lo ning leng nak in kum hnih tluk a hong si cang tikah khan an mithmai hi cu an thinlung cun an ngaih cu chia ko hrimhrim a an inn lan lo an kal tak mi hna kan hawile pawl tete dawr hme tete tuah mi pawl zong kan va len hna tikah khan kan dawr thil kang mi vialte hi kan thih hlan lo kan hmu ti lai lo ti an ngaihchia mi zong khan um ve. Cun thilri kong theng zong si lo khan a thlan tlang i ruak i phum lai lo leng ding le chuahkehnak le tartiang umnak khuasti upa deuh pawl hna kha cu thlantlang kan kir khawh cun veite zong ah rawlruk te na kan vawlei lei inn te nan kan sakpiak zong kan kir la timi zong kha an um ko nain kan nih kan va tlun tikah cun mithmai ṭha an kan pek ngai. Cun khuami an va kalnak ko ko nih hnan kan dawt tuk an ti. Cun keimah cu Hriangkhan khan ṭawan ka chiah tikah khan khuate dang tlawn kha ka hawile pawl deuh nih khan an ka chan le Hriangkhan i khua chungmi zong hi ralzaam pawl nih hin Hriangkhan nih an kan zohkhenhmi hi kan i lawm ngai an ti. Laka dang khua kan va kalnak zong hi an si pah dih cio ko tiah kan ruah ko tiah ka hmuh le Lai le Lai sin i va zaam kha van si tikah khan tlawmpal te cu an i nek ngai ko cang rua ti khan ruahnak ka ngei. Sinaten khatalei kam ah ralkap nih bom kha vanlawng a van hman tikah khan khoika khua hmanh kha lungrethei in an um viar. Mah kha tu lio i an piah na cu ei awk din awk cu Pathian dawtnak thawngin khua kip nih nan rak bawmh cio hna. Khawh cun The Pastor Fellowship pawl zong nih hin Khrihfabu le pumpak pastor te kan thawhmi tangka in rawl he he chet kan kuat hna. CI zong kha hlan lio khan kan rak kuat ve hna le atu ra laimi ah cun ping yi lei zong he ti kha kan van ceih pah lio kha hong si le ti le rawl kong ah cun an lungre thei lo. Inn le lo tu cu an i khah dih ko ca khan a hom an inn ah chuah ti lo le inn ah chuah lo te khan an um tikah khan van i lawm deuh ngai. Cun ar tete an zua kho hna, vok tete khan van zua kho ve pah hna le cun khualtlawng mi kan van tam pah tikah khan sathah tete zong kha hong tam pah kan i tong hna, bia kan i ruah ṭi hna mi tete kha dong lo cat lo deuh tete khan ralzaam umnak khua pawl cu mi lut chuak kha kan tam deuh tikah khan kha zong nih khan an lung khi tlawmpal a lawmhter ngai ko hna ti kha ka van chim duh mi si le kan phak he van hnut cang ca khan atu i an lungre theihmi cu an fale an nau le kong le mino kong deuh ah kan si. CDF a lut ko na tein hriamnam ngeih ṭung lo i CDF luh kha sullam a um lo hei ti bantuk a ruatmi mino pawl zong khan um ve. Cun rian bak nungak tlangval si ko i rian ngeih bak lo, tangka kawlnak ngeih bak lo ah khan rawhralnak tete zong kha a chuak pah lengmang mi tete tuan tuk nupi ṭhit nu tuan tuk va ngeih hei ti bantuk he ai pehtlai mi paoh kha cu nan van theihthiam ko lo le kha tete kha khua kha khuhmun zeimawzat ah um pah ti si. Cun drug kan hei ti la maw, cin lo awk si lomi tete hna zong kha hmun khat hnih hrawnghrang ah cin hram hna an thok pah cang hei ti bantuk, ralkap le palik an um ti lo tikah khan ṭih awk an um ti lo ti bantuk a si nain kan nih cu kha pawl te kha kan i thlak ding si lem lo le CNA, CDF, PDF pawl an um ko le mah nih khan a herh ning in Lai miphun ṭhatnak ding cun kan hruai te ko lai ti kha kan mun ruahmi si i pakhatnak bik ah a lung a vaivuan bikmi hi mino an si i a lungrawk deuhmi hi upa leikam deuh pawl hi an si i kanmah ṭhirual pawl hrawnghrang le kum 30 in kum 50 karlak hrawnghrang pawl, 55 karlak hrawnghrang pawl hi cu i hawikomh zia le tlonlian zia le khuami he rianṭuanṭi zia zong an thiam ngai in kan hmu hna le cu tluk in thinlung ah cun a hlannak khan cun an i rem deuh cang ko rua tiah a tawi tak in ka chim la ka ti zong ah khan a sau chu a sau thluahmah ko ve. Makha karlak ah van ten ka duhmi cu atu ah ralzam umnak he camp he Thantlang peng han pathum hrawng an tuah i an tuah lonak ah hin mi tampi hi ai dormi an tampi. Liang te hna in an um tikah mi hi CBC USA nih camp a chiahnak ah um duh lomi hna pawl ai dormi hna hi teh ramleng mi nih harsa mi an va tampi ve lai, eidin zong va har mi tampi ve lai mi hna hi teh zeitin thla kan zuan hnawh ve hna awk si tinco ding ha Laimi nih ka hin ramleng an thawh zat hna thawh cio ko nain a va tingco kho lomi an va um tikah camp ka bak hin ralzam nan na dornak ding salai ti hmun an khiahmi lawng hi bawmhnak an hmuh tikah hin mi hna pawl a va tem a va phak lomi hna pawl te ramleng nih zeitin thla zuan hnawh an hau ti na hmuh ning hna um ma? Oh, a lam pun hin a kal ho pumpak kong hman sero le mu hmuh ning ko le ruahnak cu a thaizing hrawnghrang biachalh tu hna an um tawn lengmang le hmuh ning kha si ko le camp kha um ve ko caah khan camp mi an kal ve lo tikah khan anmah nih an i thimnak hmun ah khan an kal le kan nih CEC group pawl cu kan phak khawhnak khua paoh ah khan cun camp a um lo nain ralzam hruaitu khen ngei viar khuakip nih mah hna nih khan ralzam zeizat dah kan si, minung zeizat dah kan si, hote dawng zeihlan lawh timi kha an i thei viar. Lama kha te kha budget dollar 20,000 an kan suai piak le ma cu kan vai phurh le kan i chawh lehnak pi nih hleimi paoh kha a khua khua i khem um lomi kan kalmi paoh kha hi zat tawk hi zat tawk cu zat hrawng an um timi huat te khan a ning te khan kan phawt viar lengmang ko hna le a dang zong hi an si cio ko la tiah ka zumh. Le camp tu kha cu camp bak khan a tlun cang tikah khan uh, a van fawi deuh, van bawmhnak kha punghman deuh in an hmu kan ti la cu. Sinain khua i ai benhmi pawl kha cu kha bantuk i a phoih si taktak i tlungmi pawl nih khan kan palnak khawhnak paoh kha cu an an camp camp si lo natein khua hruaitu pawl le tahchunhnak ah kan Khrihfabu nubu pawl nih ting 30 an kan kuat le Hriangkhan ralzam a harsami dawng 30 rak thim hna u tiah kan ti le mah kha an pastor pa kha ṭuanvo kan pek le mah kha kan pek hei ti bantuk khan ralzam hruaitu pawl le khuami kha ṭuanvo pek in tette khan kan phawt hna le a dangdang a tlungmi zong nih mah kha hmailei ah Hem a um lo natein an harsat dan kha cu an i khah cio ko mi kawmtang kor ti khan an um cio ko. An zam lio te ah khan an zamnak ding i a fawi cem la ti an ruahnak ah an kal viar le maka kha bai vima ṭhan kha har ngai le khua pakhat hriangkhan van lonh chaklei deuh pi hna kha inn hnih khat an zam na midang nih an fuh ti hna lo le kha pawl tu kha an li leng tuk le thau ah kir na hi ti bantuk hriangkhan ah kir na ti bantuk kan um ve le cu dah ti lo cu a bu nawn te an han um ve cang ah khan va kir i khem i va luh ṭhan nak ding kha an ca khan a har ngai khi va si ve cang caah khan an umnak khua cio tu ah khan kan phak tik paoh ah Laitlang tlungmi paoh nih khan ralzaam hruaitu he ton i biaruah i an herh an baumi le zeihlan lawh timi va hlat le bia va ruah lengmang te kha cu hem ummi he khan an i khahnak te ai lo ko timi kha van chim ka duh. Le van peh ta law law ka duh rihmi cu khuate zong ah cun an va zamnak khuate zong ah hin ralzaam an si lo na tein a har ngaimi tete hin um ve. Tutan ka va tlun ka hmuhmi cu mu. Cucaah cun khua chungah a har deuhmi ralzaam tinak nak hmanh in hmailei kan tlun tikah cun ralzaam an si pek, an khua an si pek khuakhat bantukin kum hnih chung khua an sa cio cang hna le cu khua an saknak ah khan kan va tlun tikah hin cu bantuk deuh kan thim hna la van ti si ahcun tahchunhnak the pastor fellowship zong kan tuah la le meeting ah ka chim te la le kan kuat hna te khan ralzaam rak phaw hna u ti lawng si ti loin khua chungah har deuhmi zong kha rak zoh chih hna u ti kha kan ti caan a hong phan pah cang, khuakhat bantuk an si ve pah cang timi kha von chim ka van duhmi si kai lawm. Ah, a ṭha tuk. Nan va kal a khur zawn tete ah nan thlak khawh le khi bawmhnak a ṭha ngai. Lung hmui ngai ting ka hmu. Le Tuan deuh na van chimmi ah khan mino pawl hi cu an lungrawk deuh i kanmah pawl ṭhi kum 50 hrawnghrang an vei deuh na ti khi lung cun kanmah ṭhi hrawnghrang kha cu kan na nek deuh, kan na nuam deuh, an na nuam deuh cang. Cun kan pale pawl hi lungrawk ti khan um na van ti. Mino pawl caah hin atu ah ralkap le an va lut kho ti lo, ralkap lu ding le a si kho fawn ti lo. Khi a ngamh lomi zong an tawk cun tor lai. Siangkainak ding le a lak lomi an tampi. Mi hna pawl hi teh zeitin dek khua khan piak awk a ṭhami, ruah piak awk a ṭhami, hi hi deuh hi thil pakhat kan tuah piak hna awk si ti awk khi na van ruahmi um ma? Simakha atu zong cu mino tinran kha vei kan tuah i minung zareng lo ti awk an kai i group panga kan i ṭhen hna i an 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 saduhthah te pawl kha chim u kan ti hna zong khin zei kan tuah la ti khi a chim awk khan i har. A ruang cu Delhi ah siang ka kai la ti le an hong upa pah cang. Ma cun cheukhat khua pawl kha internet a chiat tuk tikah khan YouTube in an cawng kho lo ca Mirang holh zong an cawng khawh lo tikah khan direct in Delhi lei Aizawl lei ah siang va peh ding zong khan an ready tuk lo mi hna khan um pah ve. Mah tikah an lung i a chuak cemmi cu pahnih um. Pakhatnak nupi ṭhit va ngeih. Pahnihnak Malaysia kal. Raldo mi cu raldo bak mi cu an do bak ve ko. Uh, an center nih battalion paruk Thantlang peng an um le nan nih ṭawan nan chiah la an timi hna paoh kha an an nih cu ral zeitluk bom a puah cuahmah lio ah hin nanmah khuai ta nan ti cun an choi le an kal ve ko. Le mah kha kha si le mino kong he hiti bak nan um la ti hi kan ti ngam hna la maw ti kha pastor pawl cu kan ceih kan ceih le kanmah zong kan zam lio cio ah hin hiti bak hin cu khua nang he um nang nan nang pastor nih cu khua umpi hna ti kha kan i ti ngam bak ve lo an ti. Kan family kong he pehtlai in kan fale kong he pehtlai in siangkainak kong he pehtlai in ti kha si. Tahchunhnak ah pastor pakhat nih Thau ah center lak i a um ko hmanh ah a fale kha Thau ah siangkainak nih a zat lo si le simpit lo ahcun sangau hna va chiah hau hei ti bantuk pawl kha an si cio tikah khan an chungkhar kong kha ruah phak lo tuk a can tikah khan simpitnak cio khan an kal bantuk khan kan mino hna zong kha pakhatnak innchungkhar a chene kha kan theihpiak hna lo le an innchungkhar sining he ai hoih khan Malaysia kal dingmi zong kha hoih an um ve. Pahnihnak khua te ah nupi ka ṭhi la le hika te hin dawr te zong ka tuah ve la ti khua ruatmi zong an um ve, kai hlawhfa ve la timi zong kha an um ve. Pathumnak ramleng ummi pawl nih dothlennak ding caah tei cu kan duh tuk ko na tangka thawh zong kan siam pah ko nain kan fanau taktak kanmah he hngap ti ai tlaimi pawl kan fale taktak kha ral tuk ding ah khan kan siang ve hna lo cio a le Malay ah rak kal ko ti kha fial i do cawi piak kha tam tuk i atu a minung can i rel kho lo nain Malaysia ni 12 ka van caam chungah khan minung tampi hruaitu pawl le pastor pawl he bia kan i ruah le peng Hakha peng pakhat lawng ah hin minung 800 reng lo kum khat le cheu chungah mino lawngte ti awk hen hong phan. Malaysia dihlak Thlantlang Hakha peng vialte dihlak a phanmi hi van rel ah hin thongkul dengmang an si la tiah ruah si. Natein rel taktak nak kha um lo. Cu ahcun ka um chungah hin airport i a phan i a khirhmi piahtana a lanmi hong lami va don hei ti bantuk tanglei rami ti bantuk kha um le kan mino caan zeitindah thawngṭha kan chim lai pastor te nih zeitindah kan forhfial hna lai ti kha kan ceih le kan ceih kho bak lo hmaan tein kan ceih kho bak lo nak kan thlauh hna la maw ti le kan thlauh hna te zeitin kan ṭawn hna la timi ah khan kan buai cang. Cucaah cun a donghnak ah keimah pumpak te ka thinlung i chuakmi le ka hawile zong nih an chim pah ve cio cangmi cu Malay i ai ai pongmi kan mino hna pawl vialte hi UN khat pakhat hmanh ngei lomi lawngte an si tikah hin zei can dah an va rauh te lai le zei can khi dah Malaysia khuam va sak te lai ti theih khawh si lo caah ram chung i kaltakmi le ramleng i ummi karlak ah hin hi hna pawl hi zeitindah kan zohkhenh hna lai le lam kan hruai hna lai le Laitlang Lai miphun dirkamhtu mino ṭha khika Malay tu kan ser khawh hna lai. Bible lei in chim cun zultu ṭha le lamkaltu ṭha an i chuah khawh nakhnga ding le an hawile raltu cuahmah mi caah hin annih hriamnam an tlaih ve lo caah Lairam dawtnak le dothlennak ṭanhnak langhternak ding thinlung an ngeih khawh nakhnga ding ca le anmah minung zong an nun man an i cenet nakhnga ding caah hin a zammi kan nau le him te Malaysia rian an ṭuan khawh nakhnga ding le a um ciami fellowship le Khrihfabu an ṭhawnter nakhnga ding le an kaltakmi Laitlang an khua le an kaltakmi CDF PDF an unau vialte CNA kan nau le vialte kan u le vialte caah bawmchantu ṭha an si nakhnga ding an chawva zong in rian an ṭuan ve nakhnga ding hi Malay ah hin ramchung ramleng pastor te i bawmh i va kal hnawh lengmang i mission bantuk in i ruah i nun rilcat pehnak Malaysia nuncat pehnak Malaysia a sinak a langhtertu an can nakhnga ding tu hi kan i zuam la ti khe kan biatlang kawm cu si le Laitlang lei pastor te zong lahkhah pek khawh ti lomi an tam ngai cang. Report an van pek le Khrihfabu min van chim kha cu ṭha lo mu. Mah hna pawl kha rian ngei lo bantuk an si in harsa cio. Phungchimnak zong ngei lomi pastor an tam tuk. Zeicahtiah khuate an rak zamnak ah khan pastor rak um viar ve tikah khan pastor kha lak chap awk khan ṭha ti lo le zarhpini ah i pum sawh bak khan si hna tikah Malaysia kal ve law kan nau le dawi hna law umpi hna law ramleng zong in lahkhah te zong kan van in pek chung hna la le ti zong kha kan van chim le cu zong cu kan van ruat ve tuah la le ti kha an van timi kha si le kan mission pakhat bantuk ah Malaysia i ummi kan nau le he kan zoh hna ding le Laitlang i ummi kan nau le he pehtlaihnak le hmailei ah cawlcanghnak ding he lam kan kawl hau ti kha a tlangpi in kan khan kan ceihmi cu si. Si, tha. Vei ah hika Facebook ah comment ah duak tia van kai le makha van hel lo cun a len sual la van hel chi lo cun a len sual la tiah ra an hel tu cu hleithang si le nai khual na tlawnnak chel la hrawng ummi si la dah te ka ruah. Ralhrang pawl cu zeitin thla kan tei hna lai maw? Saya Thawng na ruahnak kan chim tuah tiah a van hel le na van phit khawh ahcun ṭha hnga nangmah nawl. No nong lo. No nong lo sia. Mah kong he ho paoh nih ceih kan duh bikmi le ceih zong kan ngap lo cemmi zong si fawn le kan ni na cu kan va tlun ah khan Thantlang biakinn kha an phan cang cu mu an nau le kha an nau le an phan drone he hmun thum an ser le cu drone hmun thum an sermi kha CNA he CDF pawl he hmun thum ah an ser le zariat reng lo kan thlak cang an ti rofiang i report an kan chimhnak ah kan nau le pahnih hna pawl kha chaklei sang Saipiuzi sang tiang kha an va kai le makha palik pali le ralkap pahnih an tlaih hna mi kha thlualam sakhan ah khan an chiah hna le makha kong kha si kan nau le pawl nih a hlun pawl ralkap sau deuh um cangmi pawl kha an dawi hna te khan an derthawm tuk cang i chaklei i phungchi cawng lei khan an zam pah cang cu makha kan um chung bak an lak la ti bak ka ruah ko Thantlang hna kha cu le kal pah lebang cun kei ka lungtho tuk cang le thlualam ah khan keimah tangka tein vok ka van thah hna via ralkap pawl kha battalion one pawl Thantlang dotu cem hmaichong cem pawl kha le an nih Kawl ralkap bak nih ralpi taktak dohnak radar a ngeimi vanlawng khan an hong ca le radar khan an zoh le an radar an ngeih tikah khan an thlaknak khi a ne ya khi an i timhmi khan khen khawh cang cu mah kha bat vei ah commando ti an auhmi hna ralkap kan ngakchiat lio i pawa sente hngawng ṭemmi phoih pawl kha Kachin KIO te hna pawl atu lengmang mi a ṭuih cung ngeimi pawl khan rak thlak hna. Macun van in nan van puah khan a tanglei an rak dawi hna tikah khan kan nau le pahnih an van thihnak zong khong si le i kan tei hna lai maw ti ahcun tei lo dingmi ral cu doh phung si lo le kan dohmi cu kan tei hna hau ko le kan tei ko hna la le zeitik ah dah kan tei hna la ti tinak kan atu lio cu kan ruah deuh hau mi cu zeitin dah kan tei hna lai timi kha hakpin kan ruah hau ti kha kan atu CNA siseh CDF siseh PDF si hna seh dothlengtu paoh nih khan mah kha kha zeitin dah timi kha ruah si i keimah cu Pathian rianṭuan le capo saih le phungchim le vei mi thinlung a bami bawmhchanh mi hi lawng hi phunthum lawng ka thiam mi si le zeitin ti mi kha cu ka chim kho lo le a tuaktan tu nih an tuak ve ko lai i a dih ka tu cu kan teinak hnga ding ah cun phaisa kan herh pahnihnak ah hriamnam kan herh cu vialte pinah pakhatnak a herh bikmi cu kan nau le an lungṭhawn hau an nau le lungṭhawnnak hnga ding caah khan media kan si zongah pumpak phungchimnak si zongah mah nunnak zong pek ngam ṭung loin tangka zong a million in minung pakhat nih thawh khomi zong kan um bal fawn ṭung lo le kutte zong zati kan thawh ciomi tangka in raltu mi kan si tikah hin thachiatnak bia hi cu chim bak lo ding ti kha mi thachiatnak bia chim hi Laimi hi zawtnak pakhat bantukin kan i ngeih tawn le macun voikhat ral kan do lai cozah pakhat kan do ve lai kan ti ahcun rian rang tuk zong kan tei lai lo ti kha cu i ruah cia ding si. Sinain kanmah lawng nih kan do lo. A ken kip lo in rak doh cio tikah hin harsatnak zong kan ton tikah kan nau le an thi kan ngaihchia tuk ko kei zong hriangkhan ah zang khua ka dei bak ve kan naupa Moses thi lio ah ka dei bak hriangkhan pawl hlan sa kho ti lo kan ti le an ba tuk cang kan ti chun in ai thok cang tikah khan mah ahcun salen mino pawl bak nih hika phoi hi salen mino pawl rak hum min site anmah ṭhirual pawl rawk an rak i hum dih. Cu tluk in an i ṭanh hna. Hriamnam tlai he tlai lo he kan naupa ka zak tang can pa hmanh nih ruak nan lak khawh lo keimah ka kal la Thlantlang ah lam ka chim u ti te hna kan ti khatluk khan a lungthin ṭhawng mi khan um ṭih maw an ṭih e. Ralṭhat kan timi cu ngamh mi va vuak khi ralṭhat si lo cu, ngamh mi va doh khi si lo. Ralṭhat timi cu vawlei cung tuanbia kan cawnpiaknak vialte ah hin ralṭhat timi cu kan ṭih ko nain a herh ruang ah kan tuah lai ti kha si ko. Cucu kan nau le kan ton hmun hnih khat mi lam mi ka ton mi hna zong he van dir tau ka ti hna le dasi man tete he ka ngeih chun te ka hei pek tawn hna le khoi le nan kal la kan ti a tu he kan mah ṭawan cia si kan choi la ti Thantlang an thah ka hna i bom an puah cuahmah lio ah cun an choi thluahmah ko ṭawan cia mi kha. Cucaah cun atu ah NUG, NUG zong hriamnam hi an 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 kong hi ralkap nih zeizat hlah an ngeih set ti hi theih khawh si lo, theihter zong kha a hau lomi kan si caah khan kan thei thlu lo natein Kawlram pumpuluk in an van cawl thluahmah ko. Nunnak a liam thluahmah ve tik le kan khua le kan ram an kan khangh piak thluahmah tikah khan vawleipi nih a theih lawng si loin vawleipi nakin a ṭhawng deuhmi Pathian nih a kan umpi ko. Cu pastor pakhat ka si ve caah Elisa le a sinum pa zong Assyria ralkap vialte nih an kulh dih hna i a sinum pa a lungre theih tuk lio ah khan na mit aunak hnga ding caah thla kan campiak lai ti le Bawipa a mit auter ti a mit a van au taktak tikah cun Pathian vanmi hna Assyria ralkap nak an tam tuk nih raldoh ding in ready an rak si cang kha hmuh hna ti kha Bible ca zong kan hmuh ve bantukin Bora bata zong Pathian nih sermi hna minung lawng te an si. Pathian nih thlarau an thinlung ah rian a ṭuan ahcun a vanmi an i cang dih te lai. Kha ni caan a phak nak hnga ding ah khan atu kan mah kan tuarmi hni khat ruangah khan lungdong in kan um lo ve, kan tuar le kan tuar ve ko lai. Nunnak pe i tuarmi um ve bantukin kan ngaihchiah kan si khawh tawk cio in atu a pe rih lomi zong kha nih pe lo e ti i soi hna hlah usih. An pek ni kha phan te lai, i sawm thluahmah hna usih. Vawleicung company ngan pipi vialte le mirum milian kan timi le inn ngan pipi zong hi hawikom pahnih thum biaruahnak le i sawmnak lawng te nai thokmi lawng te khan si. Cuahcun kan pawngkam minung kha i sawm cio ko hna selaw, tang cio ko hna selaw kan tei hrimhrim lai timi kha kei ka dirhmun si ko ti kha ka van langhter. Tha tuk thazaang tampi zong na van makha na bia a vei ah Bible lei in tlawmpal na van chim chim ka lung a chuak mi cu kan hnu ICBC an pumhnak i pakhat nu nih thlacamnak in Pathian nih a ka chimh i kan fale te raltuknak ngam rak ngol u ti kha a chimmi zong um cun pakhat aho dak si makha zong kha inn in khin Facebook in ai thlah tawn i Bible kan pemh lo ruangah atu mi online SAC ralhrang te hna hi sual kan phawt ruang hna a si ti tiang hna khan a cheu evangelist zong nih a aupi zong an um i cun khattelei ah Mexican lei si dah ti pakhat zong nih khan a au len le kha bantuk au min um tikah hin nangmah pastor na sinak in Bible hi na hmuh ning atu kan ral tuknak hi kan ṭan rual ding si ko si maw na ti maw kha bantuk an chimmi te hna kha Pathian nih bia ka ruah i raltuknak rak ngol u timi te hna hi a si ko la ti na ruah nangmah nih na hmuh ning te van chim ta awk ṭha ma? Cozah chia nih 1960 in a kan uk cang le sifak hna seh, ca thiam hna hlah seh, bawi si kho hna hlah seh, uknak hi an kut i pek hmanh ah anmah tein hruai kho lo in um viar hna seh tiin tuahmi miphun nih kan celh ti lo ti dothlennak kan thawk tikah hin Pathian aiawh in bia a chim khotu ding pastor zong pakhat hmanh kan qualify lo. Pathian thinlung ah hin Einstein vulei cungah scientist vialte lakah Einstein cu a thih hnu pi tiang hmanh ah hin Nobel Prize an pek peng le cu pa nih a thi lai te chimmi cu atu i hngalh ka duh rihmi cu Pathian thinlung ah hin zeidah um hnga ti lawng hin hngalh ka duhmi um ti. Ka chim duhmi fiang ko la dah ka ti. Dothlennak kong te hna kong he pehtlai in Pathian bia ka hrilhfiah la ti kan i timh si ahcun ralpi pakhatnak i thil a cang vulei ah thil a cangmi le khuate ah thil a cangmi le ram hme tete ah thil a cangmi kong tal cu an theih dih hau. Japan nih zeitindah US ral an rak doh hna, Vietnam khuate tete nih zeitindah American pi hmanh an rak doh hna le kum sarih chung American nih Vietnam pawl a tei hna lo. Vietnam pawl cu kanmah tia tete an si cu tala luchin an i chim ban hlan hna an i khuh vawlei tang te ah thing hna an i khuh le American nih kum sarih chung tuk le tei lo le Chicago te hna hmanh an dakaw ral dong cang seh tiah tazan rak i cuai le ni za le ni 50 le ni riat bak a pe pe bak in tazan rak i cuai cu amah American vialte zong sifahnak kha Vietnam nih chuahter khawh dih. Kha vialte hruainak ah khan Pathian tel lo in zeihmanh rak tuah bal ve hlei lo. Saden ram ah kum 20 le kum thum dothlennak an tuah le million pahnih le cheu an thi cu hnu ah teinak an lak. Cu ahcun an pastor te nih phung an chimh hna thazaang an pek pah hna a herh si le meithal zong an i tlaih ve ti tiang in an tuanbia kan hmuh. Japan mi mi tlawmte nih tlang pakhat ah neya ne lak le khika khin American nih an luh hnawh hna le American nih ralpi pahnihnak ah an tlang le an fing kha an hriamnam ah an hman ciammam le American ralkap tam cem a thattu cu Japan khuate te tlang khat i ummi battalion pakhat te an si ko cu. Mah nih American ral tam tuk ralkap tam tuk an rak thah hna. Chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Martin Luther King Jr. cu black minak pawl American Mirang Khrihfa pawl ai timi nih sal he zuat a ngah ko tiah Bible cu an i tlaih i an chim i cu i luatnak hnga dingah bia chimtu si ve le cu hna pawl zong nih non-violence timi hriamnam tlaih loin raltuk ding ti cu an chim ve ko. Sinatein hriamnam tlaih loin raltuknak democracy ram ah cun kah a ngah ve lomi ram ah cun a ngah asinain ke tein lan shoh cu CDM nih a thok le a tuah le cu ke te lan a shoh ko mi cu motorcycle an khangh piak hna an den piak hna inn le lo an hrawh piak hna minung an thah hna an dah hna cu bantuk minung pawl kong kha Martin Luther te pawl Mahatma Gandhi te pawl nih an chimmi khan si lo. Cucaah self defense timi hi um rih cu kanmah le kanmah tal cu kan i ven hau. Kan i vennak dingah atu i CDF PDF pawl nih an ṭuanmi CNA pawl nih an ṭuanmi hi hriamnam an i tlaihmi hi kanmah le kanmah hmanh dah ai khamh kho lomi dirhmun ah kan dir rih cu Thantlang inn vialte an duah rih. Makha vialte si tikah khan non-violence timi anu ni tein hriamnam tlai lo tein taza kan i cuai bia kan i ceih lai tapaih kan hmoh lai timi cu democracy ram taktak American ram bantuk lawng ah hin a rak ngai. Cu hmanh ahcun Memphis i minak pawl nih tapaih an hmoh lio ah Mirang pawl nih hnawmpung phurmi motor cungah ruah sur le minak pahnih an i dor lio ah hnawmpung in kan khar kat hna le leng tawn hrenh hna le hohmanh nan thei lo le minung pahnih an rak thi cu Memphis ah kha bantuk te hna pawl a um ve tik ah khan cun an ti le Memphis ah khan sau tuk minak pawl nih dawr te hna zong kha an khuai piak ve hna an thuat piak ve hna le a hmaizarh ah Martin Luther King Jr. kha Memphis ah kan kal ṭhan lai a ti cu ahcun Mirang pawl nih cun thongtla pa an chuah le thongtla pa hlan lio i thongtla meithal kah thiammi an chuah le thong in an kahter la hngawng in an kah la thi ko cu mu. Le ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun kan hawile pawl phungchimtu kha an chimmi zong ka thei lo zei si zong ka thei lo sihmanhsehlaw dothlennak Laimi le Kawlmi nih kan tuarmi kong he pehtlai nih pastor pakhat le PhD a simi zong nih kan qualify lo. Cucaah cun Pathian nih cutin a ka ti cutin tiah ka chimh ti si ahcun Pathian mi hman taktak kan pa le tor an um ko khan ha pawl khan chimh ve hna ding si. Amah thengte khan thim hna la ka zum lo. Ah, ṭha. Bei ah lungpiang vuk in na van chim le ṭha. Kan biahalnak zong a nuam chin lengmang. Le caan karlak ah sia thawng zong a dang caan la ti din karlak ah hika hin kan nungak simi Biak Cin Thluai nih hla fungkhat an van kan sak piak lai e. Mah in khan kan biahalnak le bialehnak kan van thok kan van kalpi ṭhan te lai. Ka lawm. Uvan nih ka min a palh i Biak Cin Thluai a ka ti Biak Thluai Cin ka si. Uvan maw tu hnu palh nga ti la lo kha. Sorry, sorry. Atu ka sak dingmi hla hi Mithiang Lennak Lairam timi si lai. Tlang san ah kan Lairam. Ramcil thlinem nih hung hrang, thingram hna an cawlcang, hring dildel kan ram te cu. Len chim nih um kho lo. Kan nunnak ca an thianghlim, pumsa ngandamnak an cang. Iang khotu thil zei an um lo ee. Tlangsannak um lai miphun cu Suingun lungvarnak in a sung deuhmi fimnak ramkip ah kal in kan caw. Phaw le lam an si cang. Kan cungcer lian ni nu bang kan ram ceunak ca cang seh. Kan miphun sunparnak an si lai. Then kan siang hrim lo kan ram te. Yang na ngei khun ko e ka ti. Mi thiang lennak lai ram hi kan rul kho ca caan ter ding ah kanmah kut in lam sial ding kan si. Tlangsannak in luangmi tiva Hngalh lo le zawnzai ruang a lak in an luang tawn. Kan pawngah ceunak an um, an sung tuk kan caah. Kan semnak kan vawlei hi cawmkengtu si hram seh ti. Thluachuah ding tu hi kan rian a si. Then kan siang hrim lo kan ram te. Iang na ngei khun ko e ka ti. Mi thiang lennak lai ram hi kan rawl kho ca caan ter ding ah kanmah kut in lam sial ding kan si. Thil nih um lai lo kan ram te semnak le luphung nak si lai. Ni thiang lennak lai ram hi kan rawl kho ca caan ter ding ah kanmah kut in lam sial ding kan si. Kai lo. Ah, Cin Cin. Thiam thiam zingka thawka i hla sang takmi van sak sak kho cu a har khawh lo aw nai ngeih tinak kha a van lang le kan i lawm tuk. Le ka hin Sia Thawng zong Cin Cin hna kan hel khawh in comment hna tlawmpal na duh si le van comment te la hla sakmi chungin atu ah van hel ka duhmi cu atu Atu kongkau ah hin Laimi ramleng zongah ramchung zongah a linsa ngai rua ti ka ruahmi cu atu hriamnam cawknak i CBCUSA nih kan pale te nih an tawlrelmi a tlamtlin lomi kong ah hin Nang nih te na hmuh ning pastor te hna nih hriamnam lei kong hi kan tawlrel awk a si lo ti hna na ruah ning um maw? Zeitin mi hi kong te hin kan buai mipi khi kan thinlung ai lok lo dih tangka thawhnak kong zong khi zumh lonak lei zong khin a kal viar ding khi tangka thawh nai har deuh ding khin kan um ca ka lei tangka thawh ka thazaang kan der si le ramchung lei ah a chambau ve ding si caah khin nang nih na hmuh ding te mipi lei zong ah thazaang pek ding le mipi lei ah an theih awk a si ding tiah chim na duhmi cun pastor lei kap zong in Se tu lio cu mah kong he ceih ceih cemmi tlangpi ah van i tel le uh, dothlennak ai thawk ka te khan zeitindah nan dirhmun si ti kha pumpak zong khen an kan hal pah. Kannih kha Hakha CDF ai thawk lai te ah khan Amazon sianginn a rak tuahmi phoih pawl i kanmah minung pahra kan si. Amazon Hakha Amazon Mirang sianginn tuahtu kha minung pahra kan i kommi kan tuahmi si cu i kan principal pa kan ti lai maw, a kan hruaitu bik hi saya pa kha si le sia kam lo kha a inn zong Hakha an duah piak cang kha le amah nih khan zeitindah kan dirhmun si lai ti zong kha meeting zong voi tampi an rak kan tuah piak. Hika US lei a cawlcang cemmi pawl cu nan hei theih ko hna, kanmah ṭhirual pawl kha. Kha tikah mi hi pastor la kan si fawn mi kong hi zeitin kan ruah hnga ti kha kan rak ruat pah ko cio ah le kei hi mentor ruahnak petu le lungretheih caan i biaruah ding tete he ka ngei pah ve hna le makha na rian te kha ṭuan ko ti a ka timi hian tam deuh peng kei kha ve a le a ṭuan zong cu ṭuan awk hlei zong cu kan theihmi kha um lo le si khawh chung tu cun rian ṭuanmi dang tu kha thazaang pek kha cu kan hei zuam ko na nak khan cu tluk in cawlcanghnak zong ka hei thei lem lo le keimah kong kha cu um ko selaw tu hriamnam kan cawknak kha pastor te nih ṭuanvo von lak tinak nakin CBC USA biaknak hruainak in ṭuanvo kan von lak te ko seh. Zeicahtiah makha chungah committee ah khan pastor hruainak lawng si lo ve layman pawl kha tampi an um ve. Hi ka American ram i kan i bochanmi pawl kha committee ah khan an um ve ko caah khan ka ramchung ramleng ummi zong nih pastor te hruainak in ti si loin CBC USA Sporting Committee hruainak in biaknak hruainak in ti a hmaan bik la. Biaknak lei hruainak in hriamnam cawknak program kan tuahmi le fund kan kawlmi hi a ṭha ma ṭha lo timi kha si. Keimah ka hmuh ning te ahcun kan u kan nau pawl nih khin hriam cawknak kha channel ṭha bak le a piang bakmi zapi te nih mithmuh kuttongh khan vuk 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 cu zat sile cu zat chuak ti kha um kho selaw i thlak lo bak cu rak ṭha deuh ko. A tangka kawl tiang kha cu poi lo nain a thilri va cawknak i kanmah nih channel va kawl i heh ti lam va khoih va virh kha hau lo kha van sut seh law cu a ṭha tuk ko hnga ti khan ka ruah fawn. Khattelei ah kha bantuk pawl kha a har tuk tik le nan van thei maw thei ti lo dek, hriamnam cawk i awt ka hrawnghrang ah khan hriamnam cawkmi motor pakhat ai let le Mizo cozah nih an cawkmi motor zong a motor he siseh hriamnam zong kha chuh dih kan si hei ti bantuk te hna pawl thawngpang kha rak um khawh cun hika lei ah dothlennak kan tuah ka te si caah hin miphun dang nih zeitindah an tuah cio, American cozah nih hin te zeitindah hi bantuk pawl hi bawmh hna ti hlathlai piaktu ding ah khan The Pastor Fellowship a hlei deuh in Thantlang peng pawl nih khan phaisa thongkhat cio kan thawhmi, kum khat ah zanga cio kan chapmi tangka le Khrihfabu cio bawmhmi tangka budget chungin Mirang pa pakhat kha lahkhah pek in kan hlan. Mah kan hlanmi kha dothlennak hi zeitindah kan miphunpi nih kan kalpi lai timi hi zeihmanh theihmi kan ngeih lo caah rak kan hlathlai piak law ti kha si. Mah nih khan bawmhchanhnak lamvirhpinak kha van zoh tikah khan lung kha a tho tuk le zakhat ah zakhat ah hi hriamnam hi ai caw bak la le tlung bak la ti kha ho poh nih zum cio kha si ko. Cu ti si khawh ahcun khoi dah nan pek lai ti le CNA ah kan pek lai le tinṭan kaimi paoh kan phawt hna lai ti kha kanmah sin zong ah report ṭha tein an pekmi si tikah khan cu ti si ko ahcun zeidah hi ram chung lei kan bawmh khawh ding hna si ahcun tiah zapi lungtling te bak a si ko caah khan pumpak mawhchiatnak cu um ti hlah seh ti kha khi minung pumpak i mawhchiat loin zapi hnatlak tein tuahmi si ko caah khan atu i million panga paruk pasarih dengmang tangka ting 70 hei ti ko seh Kawl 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 chim dan cun hrawnghrang hi a tlau cu si lo nain a hriamnam kha duh ning in kan kut ah phak khawh ti lo dingmi a si tikah hin dothlennak tuah ka ahcun hi bantuk tete hi an rak tong cio ko la ti zong khi kan miphunpi zong nih van thei ko sulaw tangka kan lak ṭhan khawh nak hnga ding ah khan lak khawh si ahcun CNF CNA sin tu ah khan 50% kha pek colh i CDF sinah khan a tangmi kha phawtzamh ṭhan ding i an thiam ning te tu nanmah tu nih hriam cawk kha cu ṭuanvo lak ko cang hna seh tiah biakhiahnak a um cang ko le a luan ciami caan tu ah khan cun a cawknak nak in a rak piahtana deuhmi kha a va thlaknak ah khan a piahtana deuh ti zong kha mipi nih rak theithiam piak ko. An khanmi kha a cawknak lei kha tlamtling ko, a va thlaknak ding lei ah khan radar nih a hmuh lonak hmun ah khan thlak hau ti si le thil cu a rak sang tuk ve cang. India le Kawlram zong cu an rak sang tuk ve cang le Bangladesh lei van ti zong ah khan an rak sang tuk cio. Internet kha rak ṭhan ning rak rang tuk cang. Mah tikah khan a thlaknak kong ah khan a si ti zong kha van theih chih ve u law, lungthin tak tein ṭan dih le ruahchannak zakhat zakhat ngei in ṭan dih cio i a hong si sualmi hong si tikah khan khattelei kam nih Pathian nih hin mah le rian cio te zong hi rak i hmuh thiam deuh nak ding lam hi kawl u ti fim a kan chimhnak zong a si ko rua ti zong kha ka van chim chih tikah khan rianṭuantu a kan hruaitu kan leimen upa si hna seh, atu i pastor lei kap deuh in ṭuanvo pekmi zong si hna seh, zakhat ah zakhat in an ṭang hrimhrim ko caah khan a van si thiam lo sualmi a si le tangka kan hmuh ṭhan nak hnga ding cu tu he Pathian sinah bawmh hal hna usih law. NUG zong van ṭhawng ngai ko, van kan bawmh ve ko lai. Hika lei zong i rianṭuan bawmtu zong kan ngeih ko caah khan kan phaisa kan hmuh ṭhan si ahcun kan tangka hi rianṭuannak dohthlennak caah ai hmang ṭhan te ko lai timi tu kha tawi deuh in van chim ka duh le thil hi cu amah lam te cu rak um deuh ko rua ti hi Pathian nih a kan cawnpiak pah le local chati pastor rian kan ṭuannak zong hin keimah pumpak zong hi kai thelh tuk deuh poh an piah na tam deuh tawn ti zong ka hmuh pah lengmang le minung hi anmah an thiamnak zawn te le an rian te hman thiam tu hi hlah maw hruaitu ṭha rak si zong hi ti zong cu cawnpiak zong cu kan hau pah cio cu ho poh cu la khavial khan van seh law vai form chawn tu hnan tam tuk sual la. Khatiang na van chim ah ka a piang bu ko ma le tlaih mi cu tumhui ai tlaih mi tumhui vai tumhui ai tlaih mi ne vai tumhui belcha simi belcha naptong tlaih thiam mi naptong deuh ah kala khan a van a tluang deuh hnga ti khan na van chim duh mi si le a fiang ngai ko le a ṭhen ṭhek van kal van van makha kal lakah van tenh ṭhan ka dun cu sau nawn Laitlang ah khuate hrawnghrang na va tlon len tikah ralzaam mi hna le khuami an va pemnak an dornak khuami an pehtlaih ning an thinlung le na va phak ka an thinlung le na kir lei kir nai timh lei na caam chung vialte an thinlung ai thlen ning kha nang nih nang cu thinlung mental lei moral support lei khi mi lung thinlung dam deuh dak lei khi siang zong kai mi na si tikah mikhi an thinlung lei ah khin na hmuh mi ai thleng maw, ai thlen he na thlen ai thlen mi tel hna um maw timi kha na van kan ruah kho hnga maw? Atu ka van chim dingmi hi ka lung ah um bak mi si lai. Laitlang kan tlun tikah hin Laitlang tlun cu va zoh cu kan duh viar cio. Cheukhat cu pumpak in phaisa a ngei bak lomi kan um ve cio cu inn le lo hna kan herh ve cio, motor bill hna kan pek cio tikah khan ai manh deuhmi le tlung kho deuhmi hi le personal business a ngei deuhmi maw, vacation tam deuh a ngeimi maw, mah pawl deuh kha kan van si hna kan ti ko bu ah cuti ngaingai i tangka tampi ken i a tlung kho lomi zong kan um tikah kan ruah dingmi pakhat keimah nih ka hmuhmi cu kan minung hna nih an hong tlung la le tangka kan ṭhenh la ti rumro khi an ruat bak lo ti ka ka hmuhmi si. An sin i kan ṭhuttomi te khi an i lawm tuk. Vei mah an an mithmai bak khan ka hmuh khawhmi si caah khan an sin kan um chungah hin a ṭha lo tiah ka ruahmi cu pastor ka si ai he ti pungsan ngai i step tlai ngai nawn pungsan cawnpiak pungsan le hitin rak um khatin rak um ti tu ding khi si lo khan an bia tu ngai tu ding kan va si ding mi le an nun tu vai hrawm ding mi kan si ding ah khan phaisa kan pek mi thongkul 30 ar pakhat cawknak nak khan an nun khi tam tuk khi tha dam deuh hna rua tiah ka ruah. Cucaah cu a tlungmi paoh hi tlung ko law an sining te kha vai hrawm cio ko u si law nan tlunnak ke tangka nan dih dingmi hi Aizawl in Laitlang nan va phaknak tiang khi pin khi cu motorcycle nan duhnak paoh minung pakhat cun in vahpi khawh viar cang hna lai. Mah ah khin thong thum thong li hrawng nan i sangsen khawh a si ahcun tlung u law umpi ko hna u. Ar pakhat te zong khi caw u law biscuit he khan hlur u law ralzam dong nga he khan hei ei ṭi hna u law thakbret tauh hei ti bantuk ngapi tauh hei ti bantuk zong an thiam tuk fawn le anmah zong cu ar tete zong cu an zua ve hna le mah kha ka chim duhmi zeidah si ti si ahcun mi hawi in an hlam ve ko. Anmah ralzam lawng an si lo, anmah Thlatlang peng khuate ummi zong an si ah, India ummi zong an si ah, kan i hmuh kan i ton hna hin lawmhnak khi a lang ko timi kha ka hmuh. Cucaah ka tlung i cuka cucu ka bawmh ti bantuk nak nakin kam vai tong an sinah cuticun zan ah kan ṭhu hna, bia kan i ruah hna, hmailei an saduhthah cucu si ti va theihpi le thla van camṭi a herh si le ram hna hei riahpi hna, a herh si le tinṭan tete hna zong kai zan ah i pumhṭi, thawngṭha bia i hrawm khakha mah le si thiam ning cio te va umpi te kha a sunglawi tuk ko an caah ti kha ka vei ka van hmuh ning si. I bawmhnak he Khrihfabu aiawh le a phoihsi aiawh in nan tlun zongah a kenkip lo i a pel tete hiti kut tlaihnak te va phawt khi cu phundang khi cu ar pakhat man te va khawt zong va phawt zong khi ni lawm ngai ko. Ar pakhat ah thonghra hrawng si le thonghra thonghlei khat hrawng hrang si le makha thonghra thonghlei khat te va phawt tuk tak kha ca poi lo na tein phaisa tum tlang deuh tete kam hmang la ti ahcun kalnak khua ah khan na va kal lio ah hi zawn te hi cu tiah an chim an in chawnmi upa pawl nih an in chim chawnhmi te kha zoh i kir hnu ah hawi le kom te van chim cio ahcun kut te zong za te hong chuak le an herh an baumi khi a dihlak pi si lo hi zawn te kan mah ti van i ham khawh te khi a van si lai tikah khan kan hong tlin tik i van ni sawmnak ding caah khan ruahchannak zong tampi an rak ngei fawn le kan va tun kan phurhmi nak hna kha an duh deuhmi zong kha mipi aiawh cun a si ko timi te kha a tlangpi in van langhter ka duhmi si. Kha na van chim ah ka lung a chuak ngaimi cu Hriangkha khua a caam chungah khan Hriangkhan ralzaam sin ah zan tam ngai ralzaam sin ah it timi thawngpang le ngakchia sinah leng ai kah ti hna tiang khan an chim le ma cu malai doctor pin cu cu tiang tiang cu sa la lo ngakchia sinah lei phit lak hna cu ai kah la lo ka ti ti khan ka lung a um le ma cu cu a tuah zong na hei tuah zong ah ma cu na tuah mi ngakchia sin zong ah leng zong na vai kah si zong ah ai dor mi sinah hika han ram ṭha i phah nem le vei tlak it mi na si ko nain ma cu tuang ka ropi ah khual na va si i phah nem te zong tuah piak um ko la nain cuka tuang ka ro te le leiphit khu lakah ngakchia he leng na vai kahnak makhan na thinlung ruahnak te kha zei ruang te ah kha bantuk kha na vai timh mi timi te kha van chim ta awk ṭhang hama ma cu zong ca si maw si set lo. Si minung he vai kan lifestyle he ai dang cio le dai te ṭhut i upa he bia i ruah khomi phoih khan um ve kanmah zongah khan. Nga cun kan ni pawl kha ha pawl style kha kan si ve ti lo le a ṭhu bak i bia upa he saupi bia i ruah khomi pawl kha an rak ṭha tuk ve. Anmah phoih khan um ve cu. Nakhan kan ni pawl kha kha bantuk pawl kha kan lifestyle ka lifestyle kha si lo tikah khan Pei mino tinṭan kha kan tuah. Ka hawile pawl kha ruakhum ah thau ah an kal kar ah khan mino pawl he zanlei a dih bak in celtuar ah kan kal le nu he pa he group panga kan i ṭhen hna le bawlabawl kan beng le dainuci ka va ṭuan piak hna. Puai khat ka va beng ve. A kam ah khan phanat te pawl, lukhim te pawl a zuarmi um lama pa pawng ah cun ngakchia pawl cu leng na kah le a ka zultu cu ngakchia ka zaktang can in ka liang ka hnakhaw can pawl hi pariat peng hrawng he kan i chok ṭi peng hna le cun hna ṭhirual pawl sin kan phak paoh cu an tuahmi paoh kha kan hei tuahpi ve hna. Ruak kan humh le mino pawl sinah kan ṭhu, kan i pumh le Pathian thangṭhat rami sinah thawngṭha kan chim le khoika paoh ah khan kan van um ṭi tikah khan khi mipi nih zeiti an ka hmuh cu ka thei lo natein khi ruangah cun mi nih cun kan nehsawh hlei la ti cu kei cu ka zum lo. Vai cun khi ruangah khan lawmhnak tlawmte a va karh te ahcun kan caan kan hmanmi te kha sunglawi deuh ti zong kha ka hei ruah fawn le mi sining i hrawm khawh te khi hau ko. Sining lo pi i vai rumra ngei bantuk i van tlon kha cu vai thing hna an Evi le Adam an i tuam i TD Jack nih atu California i phungchim thiammi pastor ah cu millionaire si ve mi pa nih khin thing hna nan i tuam le zanlei tiang khan lo timi kha si le thing hna cu zanlei cu ro le an ṭhut le tlek dih an thlu le tlek dih ṭhan ti bantuk a si le si lo ning pi pungsan in ralzam sin i va tlon kha cu a rum ngai pungsan ramdang mi ka si ti pungsan tlon kha cu ka ka ke ka thinlung sian nih khin a rem lo ngai. Cun Laitlang kan tlun tik i tin um tin um ti va tlun i zarh khat hrawng va caam chung i phungchimnak zong i mi va cawnpiak he va siknak cha cun Pathian ṭha tuk le Pathian nih a kan dawt tuk le hiti tein kan i tong kho hna ti Pathian dawtnak thawngṭha le thazaang peknak counseling, pastoral care deuh leikap kha kan chim deuh awk si ko tu lio kan boruak ah cun ti kha kei kalpi ning deuh cu si le vei cu ram kan riah zong ah cun zan khat te kha mithi kan ton hlan deuh vak kan va riak le zan hna meiphu kan kan to Siawin Tin he Siawin Tin nih guitar tum nan chat chairman hriangkhan chat chairman zong nih khan a hla phuahmi fung khat te kha kan sak piak ve cu te cun social hna kan va tuah ti hna le kan i philh kho ti hna lo. Kan kalnak khua paoh he khati kan tlon len ti tikah kan i philh kho lo. Biakinn i phung kan chim i tang kan ngeih ahcun pehtlaihnak pakhat hmanh um lo le a caan na tawi tuk fawn tikah chun nitlak kan um sawhmi nak cha cun mipi he tlonlen ti kha ṭha deuh ko ti kha keimah pumpak ka hmuh ning si le midang ca cun si ve men lai lo. A ṭha tuk. A si zong kha a si hrim la ti ka ruahnak cu nang cu ka pastor ṭhing a si. Mino pawl he kanmah pawl he zong neihniam tein a tlong liang pengmi na si. Ti bantuk na van chim tik zong hin kai lunghmui khun, ka thinlung zong ngai thawngpang ka theih zong ah ti kha van chim chi zong ka duh le hika hin van hel ṭhan ka duh rihmi cu CEC le CBC USA hi Laimi hruainak, biaknak lei hruainak in bu ngan nan si ko i bu pakhat ah i fonh ding a si komi ah zeitin nan fonh khawh, kan fonh khawh, nan fonh khawh lo ning, nan hruainak tete zeitin ai dennak tete kong hna a um ruang maw ai fonh khawh lonak si? A ruang cu kan fonh khawh lo tikah atu kan ram rianṭuannak zongah, ram rianṭuannak zongah bu deuh ahcun mi lungthin zong a laklawh viar ding khin um caah khin mi te hi van chim ruah awk ṭha hnga ma? Atu he vaya mi hi kong he an kan pumpak tete zong an kan hal pah lengmang cun keimah hna hi yakhan pungsan hna in pumpak na ka timi zong khan um pah tawn le na va kan hal ca khan kon chim ko la le keimah hi Mid America ti kan auh lio siseh, Chin Evangelical Churches ti an auh lio in siseh, OC, OC ah cun kai tel peng ve. OC kan timi cu a tlawm bik i thil a rak khang chung tu ah khin kai tel ve le pek nga le kanmah pumpak pakhat ruahnak pakhat hmanh pumpak pakhat hruainak in a kalmi si lo ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Kut thlir hmanh kei cu chairman ka ṭuan he tam deuh tawn le kut zong ka thlir bal lo ti awk tluk ka si. E khati ka ti tikah ruahnak ngei lomi cu ka si tinak cu a si ve lo e ruahnak tu cu ka ngeihmi cu um cio ko e. Hmunkhat rianṭuan ṭinak ding a lam hi kan pa le zong nih an kawl lengmang le an rak kan tlawn lengmang, rak kan kan fa kan nau hna hmunkhat ah kan um hna lang kan ti le kan um ṭi tikah khan a hram bik cu CBC USA phunghram remh tik paoh ah khan an van remhmi le kan nih kan an rak kan sawm lio le kan rak i ceih ning vo percentage le member tling sinak te kha a dawn khan tu kha hong chuak le kan nih kha member rian kan cohlan ko na khan a donghnak lei i phunghram te nih khan member tling sinak 100 ah 100 si lonak mah te ah khan ai kalh cang le kan nih kha member cu tling in ka an kan co ko lo nain zeimaw zawn zeimaw zawn tete ah khan member tling kan si khawh lonak tete kha phungthar nih khan van kham lengmang tikah kum thum chung BT meeting biakhiahnak a ngan bikmi an meeting kum thum chungah kan kai peng ve le biachim kan i thiah le hi zawn te hi cu kan remh piak ko tiah pasu kan chuah lengmang tikah khan kan nih mi tlawmte ca i mi tampi rianṭuannak i thil van khan piak hlei ding timi te ah khan hruaitu kan pale nih a hlawkmi nak an hlawk lomi tam deuh um ti kha hmuh ui si lai cu kan su te kha ceih lo in kum thum kha van i pehtlaih tikah meeting i chim cu santlai ti lo le ca tein ṭial ko si ti khan kan ti, ca in kan ṭial, ca in kan ṭial. A ruang bik cu 3% in member in nan, nan luh ahcun full member kan in cohlan hna timi kha umnak khan phunghram an hnulei ah khan fianternak ah khan mission ca he membership fee ca he a dihlak i a pe lomi cu thimnak ah khan puitling taktak dirhmun pawl thimnak ah khan i tel kho si hlah seh ti kha si le pumpak an hohmanh i lak lo tein ama kha kha te kha kan rep piak ko hau lo cu a tuan kho ding zong kan um lo tuan kan duh zong si lo sinain i pehtlaihnak hmailei pi tiang ah a tlam a tling thai lomi thil tete hi um caah hin vei meeting kan van tuah cio tikah upa pawl Khrihfa upa rian kan ṭuanṭi hawi pawl vialte nih hihi zeitindah si tiah an kan ti lengmang tikah a leh awk kan thei hna lo ti kha kan ti i ca kan ṭial tikah khan voikhatnak kan ṭial biaruahnak kha kan ngei kho lo rian kha tam tuk cio Thantlang eh, Hakha puicimh te hna he khan kan i tong ma cun voi hnihnak kan van ṭial le kanmah he chawn ti lo khan BT ah direct an lanhpi BT ah direct an lanhpi tikah khan kan nih lei kha kan kai ti lo ca kan ṭial cang hnu si tikah khan kut kan thlir ti lo le BT biakhiahnak ah khan kanmah huat le huat lo ti le duh le duh lo ti kha si lo nak khan i hne deuh ve ko hna seh ti ti tu nih khan a kan tei i hne deuh ve ko hna seh ti nih a kan tei le kan nih nih member kan thawh cang e kan biaceih ding tein ICBM ah field nan kan pek khawh paoh ahcun lak ding ready kan si kan ti le kanmah bu te hna zong kha hmin lak in min dat te hna zong ah khan field pahnih pathum kanmah bu zong a dang bu cio zong nih khan an tuan ve ko sina khan anmah lei sining bantuk local chat bantuk deuh khan i hne deuh ve ko hna seh an kan ti tikah khan main kan van sungh tikah khan a lulu khan kan i ṭhen tinak hmanh khan kan thawhvo kha punghman in van tho rih lo khan kan van um le tu zong cu bia kan i ruah cuahmah ko e i peh cu kan i pehtlai peng ko lai rian cu kan ṭuanṭi peng ko lai pastor hawikom vialte zong pastor vialte zong minister council tiah kan auh le cu ahcun kan dihlak in member kan lut viar ko hmunkhat ah kan umṭi dih ko kan mission field zong ai khat ko i khat lei kam ah Hiti te tlawm deuh te kan van i zohkhenh tik le kanmah te fan kan van kawl ve tikah hin bu dai thlangmi kan tlawm kan um ve lo. Kan dihlak hin 100% in thawh ding thawh vo hei ti bantuk zong he a caan hmaan te kan thawh khawh viar tikah hin half million hrawnghrang he kan budget a hong si ve cang le pehtlaihnak a lam tu cu kan kawl peng ko la sinatein percentage i thawh vo hei ti bantuk pawl hi cu a ra laimi caan to caan ah hin cun a si rih lai ti cu ka zum kho tuk ti lo. Si. Uh, ṭha ngai. Hmailei cu ai fon ti la le hmunkhat zong rian ai ṭuan ṭi te la ti kha a van lang. Uh, le hika hin kha vial kha uh, van si rih selaw US lei ah tu hrawng kha zehen ti zehen hrawnghrang ah khan a van buai ngai le Trump hna kha tiza cuai ding ti kong kau hna kha um thong a tla la nazi 24 chung ti kong hna kha um le Makhalei kongkau boruak na theihmi a van hel dan zong ka thiam lo nain makhalei boruak kongkau kha mipi nih theih an duh ngaimi sala Laimi zong nih tampi an van ṭial lo i ka kawl in an ṭial lo le tampi mipi sinah makha boruak kong na theih hngalmi um bel maw van chim awk mipi sinah. Si kei hi zingka ka thawk ah hin thak ka cam caan ahcun ka van cam lama di khawh khan email ka van kau oi khatnak cem Apple News he kei ka follow mi si le Apple News he atu Washington Post te hna New York Times te hna pawl khi a dihlak khi a khawm mi dihlak khi a thlahtu si le kai rin le tu zing tiang zong kha ka van follow di ka van zul di ko le nizan nizan cu a voikhatnak American president vialte le atu a tuan lio mi ah voikhatnak biaceih zung i a ṭhumi cu hong si ve. Le min thang mi lar dawtu tam tuk le uartu tam tuk cu ngeimi si kaw kei zung hmai zong cu mi zong cang khat dih. Le a dang khawt kai dingmi vialte zong kha an an dinhter dih hna. Khani khawt kai dingmi kha lam kha mi an khah tuk tikah le amah khawt lawng ah a cang ti ko seh. Le a hmuh 34 in tazan cuai. I tutan tazan cuaimi cu pawn pawn kan ti ko la cu zapi ca ngeih zong nuam lo lem lai lo nain nu ai zuarmi pawl tiah kan ka dang nu zuar bantuk khi si lo khan vulei cung minthang nu pawl sinah khan voi hnih hrawng hi tangka pek hna i an hnu cem i thim rak si lai khan ting khat le thong sawm thum kha a si ni pa nih anmah business a khong chung le fund camping tuahnak fund chung khan an chuahter ma kha kha na ka rak phit ti nak ding ah khan an pek ma kha kha si ni pa kha tazacuai cu ai huah ve le ni kha thongtla cang cu tuan ah thongtlak tik i tham uar lo tu van tam tikah khan ani kha tesa phoh cang le check an tialnak le an zeizong vialte kha phuan viar amah luatnak ai kawl kan ti la cu le ka kawi ka ral a tla ti phun cu ai ton sual ve cang le tette kha phun zakip kha cu piah kha an timh tikah khan tazacuai khawhnak a lam kha zakhat ah zakhat khan a hung tlak ruang khan ṭiazi zung kai lo awk a ṭhat ti lo caah hung kaimi kha hung si le 34 ning tein ka palh lo tiah a el hna. Ne a el hna le hin Florida anan ro ah khan vanlawng in an thlah le security zong an lak piak dih. Palik hmanh hi ṭiazi zung hmai ah khan buainak a chuak sul la ti an congh hna le hi hi na ton lio chungah hin American ram chungah buainak chuak ding in na mi hna zong hi forh tin hlah tiah ralrin zong kha tampi an pek. An thinphang ngai ve. Trump ngai ngai mipi sin i van chuah tikah khan kan ram buai la thinphang ngai. Trump cu a rak uar mi nih cun nunnak pek bak an rak uar ve cang tikah khan tor la cheng minung cun chuak ko. Le mihi kong he pehtlai hin atu i Republican president ai cuhmi ah hin amah he a donh lam a donh lo timi kha mipi an buai bik mi si a donh sul la ti zong khan phan bik mi kha si a ṭanhtu pawl nih khan mu kha khan a donh lai le donh lai lo hi cu chim khawh si lo le December thla January thla hlan khi cu court cu kai ti lo ding in an ti khati pending court case a ngeih peng ah khan ani kha a ca ṭhalo ngai ti kha a si ni pa amah lei ṭang phoi pawl nih kan ti court ngeih pah bu i i cuhnak cha cun tuan deuh ah khan court an auh khawh nak hnga ti si le hi hnu zarh ruk ah ti si ko rua ka ti ka van palh lo ahcun cozah lei i pitu lu thu tazacuaitu phoi khe prosecutors tiah an auh hna le mah hna phoi pawl nih khan an sihni pawl nih tuan deuh court i i lim ding i an timi kha zarh ruk hlan ah an leh hna la la cu tikah cun next court date kha fiang te la ti si. Mah khakha atu i nu sinah tangka hman lo ning na pek camping tangka hman timi vialte kha hmuh khan ṭhen ṭhen le 34 an ṭhen piak mi kha si le makha pin ah khan pin le dang ah khan zeilo January ni ruk skolo mu cu ka palh ma Capitol Hill kong he pehtlai khan a hmuh pathum in tazan cui i Capitol Hill i a hmuh pathum i tazan cui mi tu kha cu cu tluk in a camping tuahnak he khan cun a tette va piah awk le va doh awk he cu tuk in atu tiang ah hin ṭihnung khin amah zong nih ruat lak a zum lo. I pakhat a pahnihnak cu president a si dih hnu i a caan a dih hnu i hohmanh nih rel lo dingmi cauk bok hlei nga i nih ai lawipi mi kong kha makha kha makha tazan cui mi belte kha zeidak a lawh te la. Le American ram cu president si zongah ṭia law hmai ah cun minung lamkam minung le president zong nan i tluk ti kha ni tlaih mi si cozah lei nih democratic kan ti ve ko hna la cu kan pu Biden phoi pawl nih khan ni tlaih ve amah le si ni nih nihin bak he American ah law timi hi zeihmanh an rel lo ni ai thok ni si ti si law ning te cun ta choi ding pak hmanh si lo ti si ve le mah cu cun i el la le umhar pheng cu kan ngei peng ko la le kanmah Laimi le Laimi tu kha kan hnu election lai bantuk khan cun i si ti na lau si ti kha bai kan bia kha cian tuk deuh tawn le kei zong kha Trump a hua tuk tiah khan nang ka ruah le me thlak ding bak a kan Trump thlak ding bak tiang a phun a hmun ka phan ko nan kan nu nih ai food stamp tor la cheng na ei nai ka han rak thla ve ko ti la lei ah ka dawh than na Biden ka va thlak than mi ka si le uar ti cun Trump cu ka uar deuh ve ko ti zong kha van chim ka duh pa. Tlawmpal van pe ka dum cu atu Donald Trump he tha kum hnih te a tuan chungah ai thok ka in campaign a tuah lio zong in khi mawhchiatnak zong a tong peng. Cun tazacuai hi ti phunphai zong tazacuai ti zong hi a tong peng. Le impeach tiang hmanh an tuah. Atu a chuah hnu zong ah hin ti bantuk a ton lengmang mi hi Democrat pawl nih sual kawl deuh amah hi popular minung a lar deuh minung mipi a hip kho ti an ruah ruang ah hin amah hi tihin an ti duhnak he an sual an kawl peng ruang khi sangha ti na ruat ma ma amah hi a sual ve ko hrim ruang ah a sual ding ti si ko ti khi nangmah na hmuh ning. Keimah hi tar pawl sinah rianṭuanmi ka rak si le te 2008 7 le 8 kha tar amah Republican lawngte tar mirum pawl umnak ah tar zohkhenhnak ah khan chaplain tar pastor ka rak ṭuan le Trump hian tan an American Republican cu Republican an si hnu cun ṭanh bak ko cu ho an si poah ah khan mu ṭanh bak le kan ha pawl nih number one a ṭanhtu pawl nih hin an a kal tak tu an tam tuk ruangah hin Democratic hi an an lor cang tuk he a herh lo tiang khin zeihmanh an rel ti lo. Zeiti paoh an ti ngamnak he a ruang cu amah a ṭanhtu tam tuk nih ta samphau. La a ruang pakhat cu Trump cu tlawmpal te amah an timi aw keimah ka timi si lo. A holh tam tuk deuh an ti. A ral ṭha tuk in a herh lomi chim herh lomi tam tuk chim ti pakhatnak. Pahnihnak CNN nih khan kum li a ṭuan chung caah li a chimmi kha cazin an lak le thong 16 le a ṭih cun ka chim kho ti lo mah te hna kha an chuah. Pathumnak atu i Fox News khi Democratic ṭanhtu an si. CNN khi a tlangpi deuh in Democrat ṭanhtu an si. Lam election hrawnghrang ah khan Fox nih khan Trump khan van kaltak le media lei support kha tlau. Mah khakha tikah khan hong si cun a pathumnak minung 700 reng lo Capitol Hill i American tuanbia le vawleicung tuanbia um bal lomi kan ti lai cu tapeih hmohmi pawl i an luh hnawh i an zungkhan vialte kha ti an ummi kong he pehtlai khan minung 700 le a number cu ka chinchiah lo 80 ti ma si mah hrawnghrang kha an tlaih hna le tazan cuai hna cheukhat thong an um. Makhat tazan i cuainak vialte nih khan zeitindah palik nih an va ti hna cu kan thei ti lo na khan hika i investigator kan timi thohhlan hi kan ti ko la cu kawl lei kan i opdan khin cun mah hna pawl i bia an hal hna an zei hna tikah khan zeiti an i hal cu kan thei lo le ke India ka tlun hlan pi khan minung 220 reng lo nih ve kan palh ko tiah khan an rak zung khan an ti viar le Trump kha sual an phawt thluahmah kan ti la cu a hawi le amah ṭanhtu phoih vialte nih khan makha ruang khan Democratic pawl nih khan zeiti kan ti zong ah hin amah ṭanhtu nih zang kan tei ti la lo ti khi a hmuh pah rua le atu he na khua ka ruat lengmang lan luan ngai ve pah cang ka ti. Kan ni Chicago le pawl cu Democrat ram cu kan si la te zeitluk i Trump tan zong khan a state cun tei awk tha lo mi khi kan si la. Sinain an lor ngai nak a ruang cu tu na chet pathum li ka chim mi hai ke ruat ka ruah i thong cu tla lai lo, thong cu tla lai lo. President ai zuam than lo ah khan cun hna ngam cang la. Si ahcun ai cu kho ti la ti khi na zum na reng ti ma tawi nak tein. Atu hi Georgia lei hrawnghrang i ummi amah candidate Republican nih hin an thim deuh te men lai tiah ka ruah. A ruang cu a tuanbia kha thim ṭung i sungh kha an duh ve lo cu party pawl nih khan amah zuam ṭung i sunghnak cha cun Republican nih ngah khan duh deuh pah le an thinlung khi midang pakhat deuh sinah khan ai mer deuh ngai tiin ka hmuh, keimah hmuh ruahnak mu. American politics hi cu hi can ka um cang le Senate timi le House hei ti bantuk te pawl ka lungfiannak hi kum thum hrawng lawng si rih. Natein he Laimi cu kan buai ve ko le. Mah pumpak ruahnak na kal caah ka vial lawng ka van chim khawh. Siseh, kan lawm. Si le atu mipi zong khi atu American thil sining khi kan hnu zong kha tampi Laimi an chim tuk lo. Chin Northern Star nih khan Biak Hnin Sang kha interview an tuah i makha lawng kha seh an chim deuh tam deuh in van thei hna seh tiah ka duhmi cu atu bank pathum hrawng khar tong rua USA makha kongkau kha teh Laimi zong nih kan ralrin awk le kan theih herhmi tete hna chim awk kan um maw? Keimah he fiang te ti ko ahcun mah Chin Northern Star i hruaitu cu ka si ko na khan naitan nan talk show zong kha ka zoh man lo ria. Cun research zong pakhat hmanh mah kong khan ka tuahmi um lo le hi na ka halnak kha cu kan leh cun ping palo si sual la la ba ka ngai thiam ko la. Amah belte cu kan nih Laimi level atu kan dirhmun ah cun kan nih ca kha ca kan ṭhihnak kha cu um bak lo. Tu multimillionaire pawl le business pawl le ramdang khana he ai pehtlaimi bank i tangka chiami pawl level ca deuh kha a si rih ko la. Cun America na kha bantuk backup a tuah kho dingmi company dang bank dang tam tuk an um rih le a detail tu kha cu Chin Northern Star kha rak kan hngak rih la. Atu i Laimi nih phaisa tampi kan hlau kan thlau cio nak maw kanmah tel cio in cryptocurrency kong zong kha request an van kan tuah le tlawmpal ah kan van thlah ṭhan te la le cu pah zong cun atu nan biahalnak kha Chin Northern Star biaruahnak ah hite hi tlawmpal tein rak nolh ṭhan te tiah ka rak chimh te hna la. Si kan i lawm. Le TC ahcun media kha na van dirh nan ngei ve nan dirh ve tinak kha van lang le Laimi nih hin media lei ah kan ṭhawn a herh ko ti hna khin na hmuh ning le media lei in na hmuh ding kong hna hi tlawmpal te a tawinak tein van ruah ta awk ṭha maw? Si media lo cun a tak ngaingai lo cun nainganzi tama pawl zong nih ṭih cemmi hna cu media si ko. Mi vawlei cung minthang vialte zong nih an ṭih cemmi hna cu media an si ko. Vawlei cung i muidawh zong nih an ṭih cemmi hna cu media an si ko. Media ṭih bak lomi cu thongtla pawl lawng an si. Le hei chim duhnak cu a thong chung khan an um cang lo te. A leng i a chuakmi minung le a tlong ve ciomi paoh nih cun a media sor taktak cu van chim hlah mah le Facebook te hmanh dawh kan i ser kan i ser kan ṭih tuk ning cu hmanthlak pakhat te kan post le dawh comment pahra kan ai dawh ning an kan ti i pakhat te nih ai bang hna zian na tar ti cun pahra kha kan philh le mah pakhat te ruang khan it lo zan khuadei ummi pawl kha kan si ṭung cu mu. Mah tikah khan zeitluk dah media ṭhawn timi cu negative in zong na ṭhawng kho tuk le positive zong a ṭhawn khawh tuk tikah hin media ha hau le media he rianṭuannak hau le tu zong cu Chin Northern Star kha kan rak thok i kan nih kan purpose kha cu thawng thawngpang thawngṭha deuh lawngte le development ṭhanchonak kha kan i tinh le kan i tinh ning tluk zong cu kan tuah kho lo natein a thi cu thi ve lo le kan tuahmi tete zong cu ve a thar te si ve natein follower zong tampi kan ngei phaisa hmuhnak zong kan hmang bak rih lo kan ril ve cang la kan ti pah ko natein kan tuah va vek si ahcun weekly tal monthly tal in kan chuah hau le kan ti le kan kan ti kho tuk ve lo sinain an ka halmi he pehtlai in media hi kan herh pak i mi nih voikhat an kan hmeh ruangah bia hlei sarih hrawng a um lai ti topic min van tar mi te se un sa tak ding mi van tar i a tang i a hmaan theng lo mi mi source lak i tar hei ti bantuk pawl ruangah khan The Chin Post Hakha Post hei ti pawl le an min van chim ti lo in hika min thang ngai mi kan media ngeitu pawl hna zong kha fak lak in an si kan hnu lei pumpak bak in i soiselnak a chiat pahra hlei khat te hna media bak le Facebook page te hna an van thlah tikah khan a phung cu si ve ko ṭhancho ka cun sinatin media a ṭhami te nan ngeih i media pakhat nih dirkamh ve mi mah zong fel ah cun aw miphun pakhat group pakhat van huap he fawi taktak mi si hruai khawh zong fawi tak mi si fundraising le mi lungthawhnak rianṭuannak zong ṭha taktak mi si i atu thawngṭha chimnak ding zong ah hin a ṭha taktak mi si i pumpak i soiselnak le mi ka-hleng i phelhnak tu ah kan hman lo ding tu kha biapi ti kha chim ka duhmi si le nanmah zong rak tang chin lengmang ko ti zong kha sawm kan duh hna. Kan i lawm. A donghnak ah Laitlang ummi kan ralkap hna si zongah mipi ram, ramleng lei ummi si hna zongah kan ral tuknak kan ral atu cu mah, mah mi kan mipi ralkap simi CDF, CNA, PDF hna le ralzam vialte hna sinah na siaherh bia van cah le chim ta na duhmi mah cun caan ka van pek. Pakhatnak bik ah kai lawm. Keimah ramchung zong ah ka um ve ramleng zong khan ka va um kan nau le tete zong cu hoi Hakha lei zong siseh Thantlang lei zong CDF kan nau le zong kan i tong kan hawi le he pawl he zong cun camp hna zong cu kan va kal Rofiang zong ah cun nazi pathum chung hrawng hruaitu pawl he zong cun kan i tong hna le pakhatnak ah ramleng ummi pawl nih hin kan nau le an thi ah siseh ral an tei ah siseh kan i lawmh le kan ngaihchiat caan ah siseh hiti nan ti awk si ti ramleng in kan i ti lo ding kha raltuknak kong he pehtlai hin chim ka duhmi si. Ka chim duhmi cu an van thih sual tik zongah khan an nunnak ram caah pek le ti thla kan i campiak kha za kaw an tlamtlin lonak chim an hruaitu santlaih lonak chim an raltuk ding hman lonak kong kan chimmi pawl kha zeihmanh ṭhathnemnak um lo ti kha kan miphun nih thei hna usih ti chim ka duh. Pahnihnak ah kan nau le nuncan ziaza kong ah an sin i nan riah ve lo, an sin i kan riah ve lo, hriamnam kan i tlaih ve lo, an eimi kan ei ve lo, an dinmi kan din ve lo ahcun an nuncan an ziaza le an pumpak nun kong he ramleng nih an sin i um lio te ah cawnpiak kan duh hna le thlacampiak kan duh hna cun chimh ding se ti kha request an kan tuah bakmi si. Nan um lio te ah kha kan u le nan si hna le hiti deuh in hiti deuh in rak um u tiah thlarau lei zong rak kan hruai u cun thla zong rak kan campi u Pathian bia zong tampi in rak kan chim u hemh tete zong ah hin Bible ca zong rak kan chimpi u le rak kan riahpi u nan va tlun hnu ah cuti nan si khati nan si ti nan kan timi kha kan theih tikah kan tha chia ti kha an kan ti. Cun a hleice in i pawl hmang deuhmi pawl hi cu kaiza ti ai ruat pahmi cun Bible ca kha mituknak i a hmang deuhmi pawl cun tangka tam nawn bawmhnak pemi pawl kha kan si deuh pah rua. A tlanglei rianṭuantu US hruaitu pawl zong kan si pah rua. Le kan biachim hi kan duhfahnak in kan chimmi si ko zongah a ngaitu caah zeidah lawh a chung i ummi taktak caah zeidah lawh ti kha si. I OB hna hi chel caan ahcun kan ding ve ko an ti. A ruang cu ramtang ah kan it le i pha ṭha ṭhi lo zong kan i tikah khan kan thahri hrim zong nih a celh lo ti hna kha minung pakhat nih an kan den lio ah an chim tawnmi kha si le khi bantuk te hna an personal kong kha cu anmah le an hruaitu le an sikan kha um ve ko caah khan kan nih nih khin chikkhat vai tonnak in mi sin i kan theih chinnak in va thangchiat lengmang bom an i lamhmi cu zun rit ruangah pei si ko cu hei ti bantuk te hna kan chimmi te hna zong kha a hmun ah a um ve lomi nih hohmanh nih theih lo an thih hnu lawngah an i khawn hnu lawngah khan ceih chinmi biavak vun thazaang dertertu le mawhchiatnak bia hi cu kan chim bak lo hau. An nunnak hmanh pe an kut an ke zong a bul ve mi hna minung pawl amah ruangah si van ti chap minung pawl nih cun dah ram cu kan ser khawh lai ti kha mipi thinlung deuh ah hin um cang selaw ti kha van chim ka duh. Cun a pengpeng a tlangtlang te khan battalion ti zong an i ṭhen ko nain krong ah kan i hawikom dih timi hi kan dihlak pom cang hna usih ti kha sawm kan duh fawn hna. Anmah bak nih CNA zong an si ah tu CDF PDF an si zong ah atu camp in nan va kal zong ah nan hmuh dingmi cu atu i a phunphun rianṭuannak bu ummi vialte nih khin zung khi Victoria camp an ngeih dih. Zei ruang dah an ngeih khawh ti cun rianṭuantu a lu lei pawl khan rak i daw dih ko hmun khat an um ko ti kha a fiannak cuka zawn ah cun tette kan hmuhmi si caah khan zei paoh si ah Laimi kan dothlennak ah hin phaisa kan luhternak hmun cu ai dang cio lai nain a ral tuknak hmun ah cun kawrawng ah cun pakhat an si ko timi te hi kan lungthin ni a um si ahcun lungdai hnangam tein bawmhnak tu hi kan si khawh chung pek khawh i zuam cio hna si ti vial kha van chim ka duh i a leimen a si ve mi ramdang ah US ah citizen a si cang ve mi nih tu lio ah tangka tampi pek zong a herh lo. Kan va tlung la le pe kan hmuh ve la le hi zawn te hin ka hawi le kai sawm ve hna la le kan van tel ve te la ti kir hnu ah rian khan nan tuan cio te la cu timi zong kha kan sawm duh hna le tlun van i zuam ve cio u. Nan budget te zong kha anmah ca hmang deuh hna si law timi te kha a donghnak ah van chim ka duh. Kai lawm. Oh, ka hin comment a a zoh ka philh le a van kuat le vei ah Zei ruangah dah Laimi hi kan lung aa rual ti lo timi le Lairam lawng ah hin ralhrang hi tei usih law san a tlai hnga maw timi pahnih te an van hel le mah kha van leh ta awk ṭha hnga ma? Zei ruang dah Laimi hi kan lung an i rual ti lo timi he pehtlai hin uh, pakhatnak cu phaisa nih hin bia chim tuk tikah khan Phaisa kha ramleng mi deuh in kan tlunter tikah hin phaisa kan tlunternak ruangah khan hmunkhat ah budget van fonh ding timi kha a si kho ti lo. A si kho ti lomi kha tuah lengmang a hauh lo caah khan kan lung ai rualnak ding ahcun hriamnam phawtu le tinṭan petu kha CNA ah an si lai ti kha an lungtling viar ko. Naite ruak lak zong ah khan CNA lo nih cun nan la kho lai lo tiah an ralbawi pakhat nih a ka chimh. A ruang cu kanmah taktak nih cun khidi sniper pawl i an cawk cangmi ruak va lak ding kha kan tintan nih phan lo an ti. Le cucaah phaisa kan kuat hna nak source ai dan zongah hriamnam le tinṭan kainak ṭuanvo le raltuknak planning suaitu kha cu anmah an si kha ṭha ti hi kan lungrualnak dingah ramleng bawmtu nih ahote group kan si paoh ah kan ngeih khawh a si ahcun hi nih hin a kan fonh khawh bik lai ti keimah pumpak zong ka ruah i kan hawile tampi zong nih mah kha an rak ruah ciomi kha si ko. Le kha zawn te tu ah khan kan unau CNA CNF pawl kan u le zong nih khan CDF PDF pawl kan nau le pawl kha a hramthok ka tein si zeihmanh thei lo in duh pawn ral an tu ti lo in lungsau tein nan kan hruai piak hna ca zong kan i lawm i anmah duhnak te zong kha a um tuk ve tik an hawi le an nau le zong kha an nih mino deuh tete siam van ton ve tik i bawmh in hal hna tikah khan rianrang deuh in bialeh khawh deuh le zuanhnawh khawh deuh kha rak kan zuam piak hna seh ti kha an kan duh i an kan chimhmi si ve caah ka hei chim lawlaw ve ko. Maka kan lungrualnak ding te ahcun makha zawn ah khan a si ko lai tiah ka ruah. A sawr in kan i dang cang lai. Tahchunhnak ah Senthang pahnih na ṭhenmi kha i fon u ti kha direct ngah hlei ti lo. Ai ai ṭhenmi pahnih zong kha raltuknak ka rawng ah khan vai daw ṭhan u sila ṭuanṭi ṭhan hna usih ti kha a dihlak a huap ko rua ka ti kha ka chim duhmi nih khan. Ṭha tuk kan i lawm. Saupi ka hin bia na kan ruai kan i lawm le veitu ah a rak kan ngaitu hna zong kan i lawm. Mah cencen saupi US lei kau atu Trump lei kongkau si zongah US sipuayi boruak chawleh thelnak kongkau boruak zong um si le ka hin Lungli Post in kan van thenh ṭhan te lai i cun hi kan Chin Northern Star he zong namah he zong hmunkhat ah tlangṭi in kan kal ṭi te hna ti zong kha van chim chih ka duh i tuzaan a kan zohtu vialte hna nan cung kan lawm i hmailei zongah ti bantuk in ramkhel lei si zongah ṭhanchonak lei si zongah fimthiamnak lei zong in kan mino hna kan theihmi tete hna zong zarh khat ah oi hnih si lo si le oi khat zong in kalpi khawh kan zuam lai i Lungmili Post zong hi like le share nak zong rak bawm peng hna u law tuzaan kan biaruahnak vial cu mah vial si lai i Saya Thawng na bia mah saupi na kan ruahmi cungah kan lawm i kan mipi rak ngaitu hna ca zongah ṭhathnemnak tampi um lai ti zumhnak he zumhnak zong ka ngei kha chun ṭha mang ṭha hna u ti zong kha ka hin kan donghnak a van chim ka duh. Na lawm.